ဒီနေ့ဖခင်ကကျွန်တော်ပြောခိုင်းတဲ့အရာရှိတယ် ordinary ကနေ extraordinary ordinary ကနေ extraordinary ကျွန်တော် level တစ်ဆင့်တက်ရမယ်ဖះဆိုတော့ရင်ထဲမှာရှင်ပြီးတာပဲကွာအရင်နေ on a hini ဆရာမလို့ပါဘူးကွာဆိုတဲ့အဖွဲ့တွေကတကယ်ဖះကိုမသိသေးဘူးအချက်ပြမညီကောင်မှမလားဖះကသိချင်းမြတ်လုံးနေပြရကြံခန်းကြီးတက်ကိုချက်တော့ရအောင်တောက်လျှောက်မှာဆက်ဆက်သွားလိမ့်မယ်တမျိုးပြီးတမျိုးသွားလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့မလွတ်တမ်းမလာနိုင်လဲအွန်လိုင်းနဲ့ကြည့်ကြပြရကြံခန်းကြီးတက်မှာအငယ်၁၂လောက်ကနေစပြီးတော့ကြည့်အောင်သောသောငါနှင့်စကားပြော၏အတံမြီသောသူကိုမြင်ခြင်းကငါသည်လှဲ့ကြည့်လင်းရွှေမိကွက်ခုနှလုံးကို၎င်းထိုမိကွက်ခုနှလုံးအလယ်၌လူသားနှင့်လူသားတော်နှင့်တူသောသူတို့ကို၎င်းညီထိုသူသည်ခြေသို့တိုင်အောင်ဝှက်ချုံလျက်ရင်တော်၌ရွှေကပန်းကိုစီးလျက်ဖြစ်ခေါင်းတော်နှင့်စပင်တော်သည်ဖြူသောသုံးမွေးကဲ့သို့၎င်းမိုးပွင့်ကဲ့သို့၎င်းဖြူ၏မျက်စိတော်သည်လည်းမီးလျံကဲ့သို့ဖြစ်၏ခြေတော်သည်လည်းမီး၌ချွတ်ပြီးသောကြေးဝါစနစ်တူ၏အတန်တော်သည်လည်းသမုတ်တရားကဲ့သို့ဖြစ်၏လက်ရလက်တော်သည်လည်းကြယ်ခုနှလုံးကိုကင်၏ကရွင်းတော်ထဲကလည်းတန်လျက်အထက်သောတန်လျက်ထွက်၏မျက်နာတော်သည်အရှိန်တကိုးနှင့်ထွန်းတောက်သောနေကဲ့သို့ဖြစ်၏ထိုသူကိုငါမြင်သောအခါကြည့်ရအောင်ထိုသူကိုငါမြင်သောအခါသေမတက်ဖြစ်တယ်တကယ်တော့ယောဟန်ကြီးရင်းနေတာယေရှုရဲ့တပည့်တော်ယေရှုနဲ့အရင်နေဆုံးယေရှုရဲ့ရင်ခွင်တော်မှာလျှောက်ပြီးတော့အိတ်တာအဲ့တယောက်ပဲရှိတယ်ယောဟန်ဒါလို့ရင်းနေခဲ့တဲ့ယောဟန်ကယေရှုကိုလောကမှာတွေ့ခဲ့တဲ့ယေရှုဖြစ်ပေမဲ့ဒါပေမဲ့တကယ်ဘုံနဲ့ပြည့်တဲ့လူစားတိခံတော့လို့မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့တကယ်ဖခင်ရဲ့ဘုံနဲ့ပြည့်တဲ့ယေရှုကိုမြင်တဲ့အချိန်မှာသေမတတ်ဖြစ်တယ်တိတ်ကြီးမြတ်တယ်ဖခင်ကတိတ်ကြီးမြတ်လုံးဒါပေမဲ့အဲ့ဒီသိကြီးမြတ်တဲ့ဘုရားကကျွန်တော်တို့နဲ့အတူရှိတယ်ကျွန်တော်နဲ့ပဲအတူရှိတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့အထဲမှာရှိနေတယ်ကြီးကျွန်တော်ပြောမယ်နော်ဝိညာဉ်တော်ဆိုပါလေဝိညာဉ်တော်ဆိုဘာတူလဲဝိညာဉ်တော်ဆိုတာ unlimited jesus okay မှတ်ထား who is holy spirit holy spiritis unlimited Jesus Yeshua ယုံကြည်လက်ခံလိုက်တာ ਨੇ unlimited Jesus ဘုရားရဲ့ဝိညာဉ်ကျွန်တော်ထင်မှကျင်းဝတ်တယ်ကျွန်တော်ထင်မှကျင်းဝတ်တယ်အဲ့ဒီဂျင်းဝုဒ်တဲ့ဖရာရဲ့ကျွန်တော်တို့ကဗိမ္မာန်တော်ဖြစ်တယ်ဒီဗိမ္မာန်တော်မှာဖရာကလာဂျင်းဝုဒ်တယ်အဲ့ဒီကြီးမြတ်တဲ့ဖရာသခင်ဂျင်းဝုဒ်တဲ့ဗိမ္မာန်တော်ပ
ဖြစ်ခွင့်ရတဲ့တို့တွေဟာဖယားသခင်ရဲ့မင်္ဂလာတွေကိုစီးဆင်းလာဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်တစ်ခုလုံးရဲ့ဗိမ္မာန်တော်ရဲ့တကပောက်တစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီတကပောက်ကသင်ရဲ့နှုတ်ဖြစ်တယ်သင်ရဲ့တကားကိုသင်ဖွင့်ဖို့အရေးကြီးတယ်သင်ရဲ့တကားကိုကြည်ကြည်ဖွင့်ဖို့အရေးကြီးတယ်ဖယားသခင်အလိုချင်ဆုံးအရာကဖယားရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းတွေသင်အချင်းတွေဘလောက်ဆိုးနေပါစေသင်နှုတ်ကနေဖယားကောင်းမြတ်ခြင်းကိုများများပြောတတ်တော်သူဖြစ်ပါစေဖယားကောင်းမြတ်ခြင်းကိုများများပြောလီလီစာတန်ကသင်ကိုဖျက်ဆီးမဲ့အကြံစီသူကပြစီလေလေပဲစာရန်သင်ကိုဖြက်စီးဖို့ကြံစီထားတဲ့အကြံစီတွေအများကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့သင်ကစတင်ပြီးတော့မှချီးမွမ်းချီးမွမ်းချီးမွမ်းတာနဲ့သူ့ရဲ့အကြံစီတွေစတင်ပြီးတော့မှအကုန်ပြစီလာတယ်ဒါကြောင့်သင်ကိုဘာပြောပြချင်လဲဆိုတော့သင်ကိုဘုရားကကြီးမားသောတကူပေးထားတယ်အဲ့ဒီတကူကိုသင်က release လုပ်ရတယ်မတော်ညိုမောင်းမတော်ဖယားရဲ့တကိုးကိုသင်အထက်နဲ့ release လုပ်ချင်ရင်လွယ်လွယ်လေးဒီနှုတ်ကနေဖယားကောင်းမြတ်ခြင်းကိုများများချီးမွမ်းတော်သူဖြစ်ပါစေ။ဘာလို့မလဲ?များများချီးမွမ်းတော်သူဖြစ်ပါစေ။တခုပဲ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 အရေးကြီးတာ။ဒီနေ့ကျွန်တော်ပြောပြီးသွားပြီ။ဖယားရဲ့ကြီးမြတ်တဲ့နာမတော်ကိုဝန်ခံခွင့်ရှိတာကကျွန်တော်တို့နာမတော်မွတ်ဆိုခွင့်ရှိတာကကျွန်တော်တို့ဖယားရဲ့ဒီလောက်ကြီးမြတ်တဲ့နာမတော်မွတ်ဆိုခွင့်ရှိရင်ねကျွန်တော်တို့ဟာကိုယ့်ရဲ့ဇာတိအတွက်အဲ့ဒီနာမကိုအသုံးချတာအရန်ကြောက်ရကောင်းတယ်ကျွန်တော်နားလည်ပြပြမယ်ကိုယ့်အတွက်အသက်ရှင်ရင်ကိုယ်ရှုံးနေမယ်ကိုအတွက်အသက်ရှင်နေသည်သင်ရှုံးနေမယ်သင်ရဲ့အသက်ရှင်ခြင်းဟာခရစ်တော်အတွက်ဖြစ်ရင်သင်မြတ်လိမ့်မယ်ဒါကြောင့် revive America ဒီနေ့ American နိုင်ငံမှာရှိနေတဲ့မြန်မာလူမျိုးတွေအတွက်တားကတ်ထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံကနေပြီးတော့ရောက်ရှိလာတဲ့အမေရိကကိုရောက်ရှိလာတဲ့သူတွေအားဖြင့်ဒီနိုင်ငံကောင်းကြီးဖြစ်စေဖို့ရည်ရွယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအစီအစဉ်ကိုလုပ်နေတာဖြစ်တယ်ကိုကောင်းကြီးဖြစ်ဖို့မဟုတ်ဘူးကိုအားဖြင့်လူတွေမြောက်များစွာကောင်းကြီးဖြစ်ဖို့အရေးကြီးတယ်ကိုကောင်းကြီးဖြစ်တာလောက်နဲ့မကျေနပ်နဲ့အဲ့ဒါတကူကောင်းသမားတွေကျွန်တော်ရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကကျွန်တော်ရဲ့လုံးဝအခုရက်တည်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပြေးနေတယ်။ကျွန်တော်ပြပြမယ်။ကျွန်တော်သားသမီးနဲ့ကျွန်တော်မတွေ့ရတဲ့အချိန်တွေအများကြီးရှိတယ်။ကျွန်တော်မိသားစုနဲ့ကျွန်တော်မတွေ့ရတဲ့အချိန်တွေအများကြီးရှိတယ်။ဒါပေမဲ့မိသားစုပေါင်းမြောက်များစွာမင်္ဂလာကောင်းကြီးဖြစ်စေဖို့ကျွန်တော်ရည်လည်းပြေးနေရတယ်ရှိရတယ်။ပြေးနေရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကမြောက်များစွာသောမိသားစုတွေအတွက်ကျွန်တော်ရှေ့ကနေပြေးနေရသောသူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်သားသမီးအားလုံးကဖယားတာဝန်ယူထားတယ်ကျွန်တော်တို့အချိန်ပေးဖို့မရှိဘူးဒါပေမဲ့ဖယားသခင်ကအရန်လိမ်မအောင်လုပ်ထားပေးတယ်ကျွန်တော်သားကြီးရောအမှုတော်ဆောင်ပါလို့တစ်ချက်မှမပြောဘူးဒီနေ့သူကပေးသွားနောက်တန်းနေသွားရှိနေမယ်ကျော်ဆူတောင်းပေးနေမယ်ကျော်နာမနေတယ်မူတော်ဆောင်တယ်ကျွန်တော်သားလက်ကျွန်တော်သမီးလိမ္မာချပြည့်ရှိတယ်
သူတို့ပြောတဲ့စကားတွေတခါလေကိုတော့နားမလည်နိုင်ဘူး။ဘုရားကိုသူတို့ဒီလောက်ချစ်တတ်ပါလား။ကျွန်တော်ဘာမှမသိဘူး။ဒါပေမဲ့ဘုရားကတာဝန်ယူတယ်။ကိုသားသမီးတွေပျက်စီးမှစိုးရိမ်တဲ့ကလေးတွေမိသားစုတွေကိုသားသမီးတွေပျက်စီးမှစိုးရိမ်နေတဲ့ဖခင်မိခင်တွေပြောပြမယ်။သင်ခရစ်တော်တော်သက်ရှင်လိုက်အဲ့ဒီကိစ္စအလုံးပြတာဝင်ယူသွားလိမ့်မယ်။ငါတို့ဘယ်လိုစားမလဲဘယ်လိုလုပ်မလဲ No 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 ခရစ်တော်တော်သက်ရှင်လိုက်။ခရစ်တော်တော်သက်ရှင်ချစ်တော်ညီကိုမောင်မတော်ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်အပေါင်းကိုမင်္ဂလာနဲ့ပြည့်စုံဖို့ရန်အတွက်ယေရှုကလောကကြွလာပေးတယ်။နော်ယေရှုရပြီတော့မှဝိညာဉ်ရမှာတော့ကောင်းကြီးဖြစ်ပါရဲ့။ကာယပိုင်းဆိုင်ရာမှာကောင်းကြီးမရှိဘူး။မဟုတ်ပြန်ဝိညာဉ်ကိုမောင်းမှာတော့မဟုတ်။တော့ဆရာမုံထောင်ပြောတာကျွန်တော်ရကြိုက်တယ်ဆရာမုံထောင်။သူကဘာကြောင့် full gospel လို့အဲ့ဒီနာမည်ကိုသူကြိုက်လဲဆိုတော့gospel က full gospel ပြည့်ပြည့်စုံအောင်ယေရှုလုပ်ပေးခဲ့ပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်နှလုံးသားဖျားသိတယ်ကျွန်တော်နှလုံးသားအစ်မန်ကယုံကြည်သူတွေအားလုံးဒီဂျိုဂျိုနှရွက်ပဲ့တွေဖြစ်တာဖျားမလို့ချင်ဘူးတစ်ဖက်မှာတော့ဖျားအိုးအိုးကောင်းမြတ်တယ်ကိုတော့ကောင်းမြတ်တယ်လို့ပြောနေတစ်ဖက်မှာကငွေကြီးကြီးမှာဒုက္ခတွေရောက်နေတယ်ဘာလို့တိလာညီကိုမောင်မတော်ခရိယန်တွေတခါစားအရန်လုပ်တယ်ဘယ်တော့မှတခါစားမလုပ်နဲ့ခရိယန်တွေခိတာခဏလေးကောင်းစားဖို့မလုပ်နဲ့ထာဝရကောင်းစားဖို့ယေရှုလုပ်ပေးပြီးသားအာမင်ခိတာခဏကောင်းစားဖို့ဘာမှမလုပ်ကြနဲ့ယေရှုခရစ်တော်အားဖြင့်ကျွန်တော်ကောင်းစားပြီးသားယုံကြည်ရဖို့ယေကြည်တယ်ပြောရဲဖို့ရေးကြည့်တယ်ဝန်ခံရဲဖို့ရေးကြည့်တယ်ဟိုမပြောရဲဒီမပြောရဲပြောရတဲ့သူကြတော့လိုက်ဝေဖန်တယ်ကောင်းတာဝန်ခံတဲ့လူကတော့လိုက်ဝေဖန်တယ်ဒီမှာချီတဲ့ညီကိုမောင်မတော်ဝေဖန်တဲ့သူလည်းပြောပြမယ်အမင်္ဂလာဖြစ်မခံကြတော့နဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းနဲ့စတင်ဝန်ခံကြပါဂျေစုပြုရပါချစ်လွန်းလို့ပြောပြတာပါကျွန်တော်ဝေဖန်တဲ့လူတွေကျွန်တော်ဘာမှဖြစ်ဘူးသူတို့ပဲဖြစ်နေတာမိသားစုဒုက္ခရောက်လိုက်သားသမီးတွေဒုက္ခရောက်လိုက်အမျိုးဆုံးဖြစ်နေကြတာငွေချင်းနဲ့ပြဿနာတွေတက်လိုက်အမျိုးဆုံးဖြစ်နေကြတာဘာဖြစ်လို့လဲကျွန်တော်တို့ဝန်ခံနေတဲ့အရာတွေအားလုံးကဖြစ်ချင်းလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးပေးထားပြီးသားအရာဝန်ခံနေတာချမ်းသာခြင်းလုံးလို့ချမ်းသာတဲ့ကြောင့်ရှောက်ပြောနေတာမဟုတ်ဘူးကြွယ်ဝခြင်းပေးထားပြီးသားဝန်ခံနေတာဝန်ခံခြင်းနဲ့ရယူရတာငါတို့ကအောင်မြင်ချင်းနေဆိုင်တဲ့နွယ်ဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်ဆိုရလဲတကယ်ဟုတ်နေလို့လေဖြစ်ချင်းလုံးလို့ပြောနာမဟုတ်ဖြစ်နေလို့ပြောနေတာဖြစ်နေလို့ရှင်းမွားနေတာမင်းစည်းစိမ်ရှိတဲ့ယေဘရဟိယာဟုတ်တယ်ယေဘရဟိဆိုပါလေဖယားနဲ့အဆက်ရှိတဲ့သူတွေဒါပေမဲ့ယေဘရဟိတော့ယုဒန်ယေဘရဟိမဟုတ်ဘူးဘာလဲကွာမင်းစည်းစိမ်ကျွေးဝချင်းအကြောင်းကိုမပြောရဲတဲ့ခရိယန်နေအများကြီးအမှုတော်ဆောင်တဲ့ဆက်ကျန်းစာကိုကင်ပြီးတော့ကျွေးဝချင်းမပြောရဲဘူးကျွေးဝချင်းပြောတဲ့သူကိုကျန်းစာတွေနဲ့ရှောက်ပြီးတော့ထောက်နေတယ်ကျန်းစာဆိုတာလိုချင်တာထောက်လို့ရတယ်ခင်ဗျမိမ၄ယောက်ယူအောင်လဲကျန်းစာအုပ်နဲ့ထောက်ပြီးတော့ယူလို့ရတယ်ကိုလိုချင်တာဆွဲယူပြီးတော့မှလှုပ်လို့ရတယ်အကွက်ဒီအများကြီးဒါပေမဲ့ဒါကိုရေးတာမဟုတ်ဘူးသူရေးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ရဲ့ဆိုလိုရင်းကိုနားလည်ပြီးတော့အသက်ရှင်ရမယ်ကိုလိုချင်တာလေးရှောက်ဆွဲယူရင်ကျွန်တော်ဒီစံစာနဲ့အရက်တောက်လို့ရတဲ့အကွက်တွေအများကြီးရှိတယ်။ဆေးချလို့ရတဲ့အကွက်တွေအများကြီးရှိတယ်။မိန်းမယူလို့ရတဲ့အကွက်တွေအများကြီးရှိတယ်။ပေါက်ကြရလို့ရှင်အကုန်လှုပ်လို့ရတဲ့ဒီစံစာနဲ့ခူးတုံးလှုပ်ပြီးတော့ဒါပေမဲ့ခူးတုံးလှုပ်ဖို့ဒီစံစာပေးထားတာမဟုတ်ဘူး။လောကအောင်အုပ်ဆိုးဖို့ပေးထားတာ။အာမင်။စကနိုင်လူဖို့ပေးထားတာမဟုတ်ဘူး။လောကအောင်အောင်ဖို့ပေးထားတာ။အချင်းချင်းတော့စကနိုင်လူနေကြတယ်အိမ်မှာစားဖို့မရှိဘူးအကျွေးတွေနဲ့သ
Come on, ไอ้แท้เนี่ยถั่วแค่ยามเจนเราအချင်းချင်းကြမ်းစာဥတွေကိုင်းပြီးတော့ဟိုဟာမားတယ်ဒီဟာမားတယ်ရှောက်ပြောနေတယ်ဒါပေမဲ့ဗစကားကတော့မရှိတဲ့ဖွဲ့တွေရှိပြန်တယ်ယာကျွန်တော်လည်းပြောလို့စောကားတာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ကားစီးတော့တို့လည်းစီးစေခြင်းလို့ပြောနေတာကျွန်တော်ကဘာပတ်တော့တို့လည်းပတ်စေခြင်းနဲ့ရက်ကွက်ဆင်းလောင်းနေပဲမတတ်နိုင်တာမဖြစ်စေခြင်းဘူးသူများဖိတ်ခေါ်လဲကျွန်တော်ဟောနေတာမဟုတ်ဘူးကိုယ်လုံးနဲ့ကိုယ်အပြည့်ပဲဒါကြောင့်ပြောလိုက်တယ်တနှစ်မှာတနိုင်ငံတစ်ခါပဲလာမယ်ဒါပဲဆိုတာပြီးသွားရင်ကျွန်တော်ပါရှိလဲခဏနေအောင်မလေးရှားလားဟုတ်လားဒါပါလာလဲမသိဧပြီဟုတ်တယ်ဇူးမှာကျွန်တော်မလေးရှားမေရကျောင်းစဖွင့်ပြီကျွန်တော်ဘယ်မသွားဘူးဘာလို့ကျောင်းဘာလို့ကျွန်တော်ကျောင်းအဓိကကျွန်တော် focus ထားလဲဆိုတော့အဲ့ဒီထက်ကနေထွက်လာမဲ့သူတွေဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်သိနေတယ်ကျွန်တော်ကောင်းကောင်း train မရမှာနိုင်ငံတွေပြန်ကောင်းကြီးဖြစ်စေမဲ့သူတွေလူမျိုးတွေကိုကောင်းကြီးဖြစ်စေမဲ့သူတွေပေါ်ထွက်လာမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ကအဲ့ဒါတော့ serious ထားတယ်ဂျူမာခဏလေးသွားမယ်မလေးရှားမှာကျွန်လိုင်းကျောင်းဆင်းပွဲပြန်ရှိတယ်ဩဂတ်ယူရိုပသွားပြီဖင်လန်မှာစက်တမ်ဘာဩစတြေးလျအောက်တိုဘာလအထိပြန်ဒီစီမှာတလလုံးထိုင်းနိုင်ငံမှာရှိတယ်တချို့က၄တန်းပြောတယ်တချို့က၆တန်းပြောတယ်ဘယ်လောက်လဲကျွန်တော်လည်းမသိဘူးမြန်မာတွေ၄တန်းလား၆တန်းလားမသိရှိတယ်အဲ့ဒီလူတွေကိုကျွန်တော်ထားလို့မရဘူး၆တန်းကြော်မှာခုထားဒီလိုက်နေလို့မရဘူးကျွန်တော်ရင်ထဲမှာအရာကိုထားမင်းတန်တက်လောက်စားပွားတော့ကွာလွယ်လွယ်လေးနီးပညာတွေပြမယ်မလုံးအစ်စလေးအစ်စလေးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တခုနားလည်ပြောပြမယ်။နှုတ်ကပတ်တော်မြင်များဖတ်တော့ဟိုတကယ်ဟိုလေဒီနိုင်ငံရဲ့စနစ်တွေသင်တို့လေကားလေးတစ်စီးအိမ်တစ်လုံးလေးပေးထားပြီးတော့မှဟို credit card တွေနဲ့အလုပ်လျှောက်ပြီးတော့မှဘာမှမလေ့လာနိုင်လောက်အောင်အချိန်တွေကိုခိုးနေတဲ့ဒီ system တွေကနေသင်တို့ထွက်ရမယ်ထွက်ရမယ်တင်းတော့မထွက်လို့မရအောင်ညီကောင်မောင်မတို့ဖះသားသမီးတွေဖြစ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ကဆုံးဖြတ်ထားပြီးသားကျွန်တော်ကနေဒါဆက်ရောက်ကလေးကကျွန်တော်၃နှစ်ထက်ပိုလို့အလုံးမလုပ်ဘူးလို့ဖះကိုရေးလဲကျွန်တော်အားကိုးတယ်မြိတ်နဲ့မျက်ခွက်ကျွန်တော်တိုးဝင်တယ်နော်ကိုတော်နော်ကျွန်တော်ဒီမှာလာတာကျွန်တော် passport လာယူတာဒါပဲကဘာကိုပတ်လို့ရတယ် passport လာယူတာ၃နှစ်မှာ passport ရပြီ share ပြီးတာနဲ့ကျွန်တော်ထွက်တာပဲအဲ့တော့လွယ်လွယ်ကူနဲ့ထွက်လို့ရမယ်မထင်နဲ့ခင်ဗျာမိသားစုထထားခဲ့ပြီးရှောက်သွားလို့မရဘူးမိသားစုရဲ့ဝေယဝိဆတ်လိုအပ်မှုတွေအများကြီးရှိတယ်အဲ့ဒါဖရားကိုအားကိုးပြီးကျွန်တော်သွားခဲ့ရတယ်ဒါပေမဲ့တခုတော့ရှိတော့ဗျာဖရားကအရင်လက်အားကိုးစရာလည်းမလိုပါဘူးတိတ်လက်ထင်မကြီးနဲ့ကြီးကျယ်အောင်အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဖရားစကားယုံတက်သွားရင်လွယ်လွယ်လေးဒါပေမဲ့မယုံတက်အရင်ခတ်တယ်မကြလို့ပြန်ပြောမယ်ဖះစကားကိုယုံတက်သွားအရန်လွယ်တယ်ဖះစကားမယုံတက်သေးအရန်ခတ်တယ်အော်မကြသေးဘူးဖះစကားကိုယုံတက်အရန်လွယ်တယ်လောကမှာအသက်ရှင်ရတာ oh life is tough ရှောက်မပြောနဲ့ပေါက်ခဲ့ရ life is tough တယ် tough မဟုတ်ဘူးဝင်လေပြန်မန်းတော့သူငါထန်တို့လာတယ်ငါထန်တို့လာတယ်ငါထန်မှာနီးခံတယ်အမှုတော်ဆောင်ရတာအရင်ခက်ခဲနေပြီဆိုရင်ခမရဖရားနဲ့မသွားတတ်တဲ့အမှုတော်ဆောင်ပဲဖရားနဲ့သွားတတ်တဲ့အမှုတော်ဆောင်ကပော့ပော့လေးပဲဘာလို့ငါတဘိုးဒီထမ်းလွယ်တယ်ငါဟိုကပော့တယ်ဟာဖရားမှုတော်ဆောင်ရတာလူတွေရှေ့မှာ
Say bong tu tam no mu do song ni ya kwat ni ma lo ne. Pe ma am lo chwe de ton ton tan ne. No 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 ngwa phaya twa lou ne. Ba ma phaya twa lou da ma shu. Phaya phaya ba ko twa lou pe na. Apo ri shauk pyo ni de. Phaya twa ba ma nga lo lou da ma shu. Phaya nga lo twa akon lou pe pi da. E daw ni ya sin na ma. Thank you Jesus lo won khan na ne o okay ni da. Amen. Jesus lo chi mwa le da ga ro do ko kaung goun no chi mwa le da dai to win ya da khwe phaya pe da pi da. Amen. Yeah, yeah, yeah. ye chi da chou sa pa da ga paok ni le shao phwin sia ma lo bu. Yeshua nga di tou win do da ga paok phit de. Nga a phin win do tu cha sa ya ko twei le me de. Ta cha da da ga ri shao shao khauk khauk pu lo shao pu lo tou win ne ba ma shi u. Yeshua sa da ga ne win lai cha sa ya she be. She a ma cha sa ya. A phi a ma kou nai ma kha nai ne mingala ri a ma shi de. Chuno le chou sa pa lo win da ba. Khmyar da ga paok ni ma hou da da ga shao shao win da wo. Yeah, mau dia dekat show win, nak kemeja saya dah mahu tuju. Paham tu mamu. Ya, dekat pisan tare, amui kan ya nemi, mengelar sana, tau na ni na, oh kong paya pisan tapi dah. Aiy, dekau mau win benne, oh kau bata cuza abidok gua, gua cuza abidok mah show bro tompuin cuza, na bama cuza mah kaimu paya, mah cuza mah kaimu, mah cuza kaimu. Jual di dahin dahin ni, bau mana jual? Jual masak kain bu deh, macam jual masak kain bu, ya, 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 ya. Macam jual masak kain bu, ya, tu kan? You live, you live, you live. Standing on the promises of God. Fayaya gerido, wongkan dada ni, bi dua lekisa. Amin. Egu tu biar tua lade, apa dia? Ya, tu kan? Bayi jual masak kain lu le. Ya, tu kan? Acing dahin. Mana mau caca cuci deh, mana tata abra kau sayu me, eh ramu mama kau sajin dengan piya si deh, eh ramu mata naimu, now ni deh makau sajin lo tua naya sayu thare, apa pok tua deh tua deh, ngapie, eh aku dia, payah ramu cai piang, mau eh ramu meyau, ni gua mau malu, tapi belau ti payah na cai unan deh, mana tahu lah. Payah ni mau dorima, belau tuwe, bido payah ni nuga bat dorima, belau jin kumbule, nuga bat dorne belau ti cinu bule, nuga bat dorne belau ti jubayu neo cetun bule, nuga bat dor wongkai ne, eh kiri dor teu ngawuinzarame sini, kamyan ni esine ma payah ni mau dorde tuwe ye, tak hama mami bule tak apa udih payah sian, awe pun kau pun doara. Oh, kami ada cuaca berusaha malu tu, kami ada tiup yang lagi sabar tengah jam lalu orang dah muri lagu na, kuan itu asat tu yang usaha malu, asat tu yang kau lasa dah. Palu yang kau mule, senjata malu, palu yang mule so payah kau biasa beri. Aku ada palu yang kau mule tu saingan pun yang kau bahasa ingat le. Tapi hebat dia aku mahu dia kisah usaha senjata. Saingan pun lo kami baca dah malu. Tapi sana itu nak yang lecik mah, dah bebo. Eh, saya kaki satu lor. Palom le. Apartment ni sah mah. Mereka di, ekal le. Ho, tu mian ho, manira ni ada tamu wene bo. Siapa boleh jadi sura syarikat wajin nama ini, alingkan apa yang mian ini. Eh, dalam apa macam tu? Sudah kan mian lalu, seni lalu. Ni web yang mila, web siapa? Ni no jenamie, bah jenamie mama sih ulo. Tu mian piora ini show, alagaya ram boleh, apa orang sura show web ale? Mana web ale? Atan ho atan ni tua dia, atan ini show mau bina atan dia. Hei jenam lo ya jen, bah jenam. Tiba lau layang, mau webu. Tenare. Tenarai di masin ini deh, wifi yang mini deh, melane, lam yang ni tenarai, memang bima jono saya kasa, jono mikuan layang ni buaya sih biang, mau biar cembu, biar lagi bilai, jono belain layang lah, pertama zon, ayang kan do dua jono, betul ni mama tiga jono. Anda cina pula, anda cina apa sahaja sila sih deh. Tapi cina tiada hope ada lupa pasang mesir deh. Mereka web pasang payah mau beri tahu. Dah dari tahu, tiada ni cina sara. Cepat luah, tiap pasang terlalu.
ဒီပတ်ဆောင်တလူလို့ဒီပတ်ဆောင်တလူလို့သူရှောက်ရှောက်ရှောက်လောက်တယ်အဲ့ဒါခမကြီးသူများပတ်ဆံတစ္ဆာမရှိတယ်မကိုပတ်ဆံနောင်းကိုတစ္ဆာမရှိတယ်အဖွဲတယ်ဘယ်လိုချမ်းသာမှာဟိုဆယ်ဘုတ်တဖို့လည်းပြန်ပြန်ခိုးနိုင်ခိုးခိုးယူပြီးတော့ဆုထားတဲ့ပတ်ဆံလည်းပြန်ပြန်ခိုးယူသူများပတ်ဆံခိုးတာရေမကြည့်သင်ပတ်ဆံသင်ပြန်ခိုးတာလောက်ခမကြီးမတိုးတက်တယ်အဖွဲ ကိုဖယ်ထားတဲ့ပတ်စံကိုပြန်သုံးနောက်လာပြန်ထည့်နောက်ပြန်သုံးပြန်မထည့်နိုင်တော့ပြန်ဘူးဘယ်တော့မှမဟုတ်လေသူများကိုတစ္ဆာမရှိတာကတမျိုးပို့ဆိုးတာကိုကိုကိုတောင်းကိုတစ္ဆာမရှိတဲ့အဖွဲ့တွေအများကြီးပြဿနာမရဘူးမရဘူးညီကိုမောင်တော်တို့မရဘူးကျွန်တော်အစရေဒါတရားဟောပွဲအတွက်ဘုရားပေးတဲ့ပတ်စံဆိုတရားဟောပွဲအတွက်ပဲထိအောင်မထိတာ เออเราเราเสียเยอะเลยตะกั่วมา50เว้ยเนี่ยกั่วเว้ยแล้วเตยอ่ะเสียหมดเลยย่าเราเนาะเอ้ยกั่วเดี๋ยวย่าเนาะเอ้อล่ะเสียชอกละหนีเลยตะถองเว้ยฮะปีหน้าเตี่ยวกะนบอกมาป่าได้เตี่ยวกะล้อกะนบอกเว้ยป่าไปอปัวนบอกไม่จ้าตัดแต่อภัยอ่ะ จะได้ด้วยอืมเสียชูไล่เลยมาถ้าเสร็จแล้วไม่เอาอ่ะดูมานาเลียป่วยเนี่ยอปอเนี่ยเสียอ๋อดาเล่ตะคายเต็มไปแล้วมั้ยล้านจုံลง พญาสกาวจ่ายมั้ยเนาะอืมพญาจ่ายอะตั้งคริยันผิดล่ะล่ะเลยตั้วดิบะจู้กุมมีแต่แม้อคูที่พญาตาเบยมันไม่ได้เสียพญาบาเปล่าเลยพญาบาเปล่าเลยนี้โอพญาเปล่าไม่เกษาง้าวบาล่ะมีล่ะเลยพี่รอมาพญาก็ไม่อยู่ไม่ตีไม่หลบผู้โตว่าตาพญาไม่อยู่ไม่ตีหลบตา တင်းကိစ္စကိုသူများကိုဖျားတခင်တော့မပြောဘူးယုတ်သေးတယ်ဖျားတို့အော်ဖျားကဖျားကနေပြီးတော့မှာဒီတယောက်ကြောင့်ချားလူသွားပြောပြမလုပ်ဘူးအေးဒါပေမဲ့တကယ်နှုတ်လုံးနဲ့ပရောဖက်နှုတ်ရှိတဲ့သူတွေတော့ဖျားပေးတယ်ဒါကြောင့်ပရောဖက်တည်တည်နှုတ်အင်မတန်လုံရတယ်ငဲရတယ် မလုံရင်သူကပြန်ပြန်နှုတ်သွားအောင်ဗျာ။ဟေးလဲလဲလဲသူကပြောတာ။ဒါထောင်းကြည့်။ရောဘတ်တရား။သူ့ကိုပဲပြောရမယ်ဆိုရင်ဘေးနာလူအားလုံးယူမစဲသူ့စီရောက်မှပြောတယ်။တဆင့်ကလည်းမပြောဘာလည်းပြောသွား။တိုက်ရိုက်ချတာ။အဲ့ဒါနောက်မှပြောမယ်နောက်နောက်ပြော။ဖျားရဲ့အတန်ကိုကြားချင်ရင်နော်။လှုပ်ကြပါလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်နော်။လှုပ်ကြလှုပ်ကြလှုပ်ကြ။ ကျွန်တော်မြန်မာပြည်ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့နိုင်ငံခြားကလူတွေကတင်တန်းလာတင်ပေးတယ်နော်တင်တန်းတင်ပေးတာဘာအတွက်လဲဝိညာဉ်ဖမ်းဖို့တင်ပေးလိုက်တယ်ဟုတ်လားရန်ကုန်မှာတင်တန်းပေးလိုက်တယ်ဘာလဲဝိညာဉ်ဖမ်းနေတယ်ရန်ကုန်ကိုလာပြီးတော့တင်တန်းတက်တဲ့လူတွေအားလုံးကနေပြန်ရောက်သွားတော့တောအဖွဲ့တွေပြန်ခေါ်တော့တင်ပေးတယ်ဝိညာဉ်ဖမ်းနေ တို့မဖမ်းဘူးတင်မဲ့တင်ပေးနာတော့လူတွေကလည်ပြန်ရောက်တော့တော့ဘာမှမသိတယ်ဟိုတော်နဲ့ထရပြန်ခေါ်ပြီးတော့ငါဟောစာဝิญဉ်ဖမ်းနေအားလုံးကဝิญဉ်ဖမ်းနေတဲ့ကုန်သေးသွားတယ်ဒါမဲ့ဝิญဉ်မဖမ်းကြဘူးအလေးပဲပါလဲဆိုတော့ဆရာလောက်တာအရာကြိုက်တယ်မြန်မာပြည်ဟို เสียอีลุ้ชินเลยเมียมาเปียตึกเสียมาเด้ตะเก้ตะเก้อายเว้ยพะยายวยกောက်ล้ามะยวยกောက်ล้ามะติดอูโอ้บ้ามาลุ้เสียมะสิจ้างจ้องตั๊ดตะโหสอกะรามะบ้ามาลุ้เสียมะสิโดยสปอนเซอร์ยะบีจ้างจ้องตั๊ดเป้
ဖယားခေါ်လားမခေါ်လားလည်းမသိဖယားကြောင့်လေးတော့တက်ပြန်လာပြီးဆရာဖြစ်သွားပြီဆရာဖြစ်သွားပြီအဲ့မှာကျန်းစာတော့ကိုင်းမနေပါကျန်းစာဟောလိုက်တာနဲ့စာအိလေးရပြီဒါလေးနဲ့ခြေနဲ့နဲ့ဖွဲ့ရလဲအများကြီးရှိတယ်အရင်အရင်ကြောက်ရွံ့ကောင်းတာပဲဝิญญဉ်ချစ်လို့လောက်တာမဟုတ်ပဲနဲ့စားပေါ့ချောင်းအောင်လုပ်နေတာပွဲတယ်အများကြီးခြေစုတော့တတ်တတ်ကြောင်ကျွန်တော်အချိုးတော့မပြေဘူးဗျာရုပ်တရားအချိုးပြေတယ်ရုပ်တွေတော့မဟုတ်ဘူးရိုက်ပေါက်တည်းကြီးပဲတကယ်ဒါပေမဲ့ဖယားကွယ်ကားလို့ရန်ကုန်ရန်ကုန်မဟုတ်ဘူးမမပြီးတွားတော့လဲဒေးဗလာဆိုတဲ့ကောင်ငါတို့ရွာကိုလာခဲ့တယ်ကျော်လည်းမသိဘူးရောက်သွားတာတရားဟောပွဲကို तू ကဖြတ်ဖို့ तू ကပြင်ဆင်ထားပြီးသားအဲ့လူကဖြစ်ချင်တော့အဲ့မနှက်မှ तू လေဖြတ်တယ်ကွာလေဖြတ်ကောအဲ့တူမိမပြောမှသိတာဒါကြောင့်ယောက်ျားတွေဘလောက်ပဲဖယောက်ချစ်တဲ့စတိုင်နေပါစေသူမိမောက်သွားမေးလိုက်ဟန်ဆောင်လောကမှာဟန်ဆောင်ကောင်းဆုံးကမိမမဟုတ်ဘူးယောက်ျားမိမဟန်ဆောင်ကောင်းတယ်ဆိုတော့တနာတယ်ယောက်ျားတွေခြေပြောင်းမမိတာဖယောက်ချစ်တဲ့အထာနဲ့နေပြစ်တာကောင်မလေးကမသိပဲယူလိုက်တာနောက်မှသိတယ်ကျန်းစာဆဆုံးတစ်ခေါက်တောင်းမပြီးသေးတဲ့အမှုတော်ဆောင်ဖြစ်နေဒုက္ခရောက်သွားတာအများကြီးပဲနေကိုချစ်လာပါပြီဆိုတော့မျက်ရည်အရန်ကြပြတဲ့ယောက်ျားရှိရမလားအဲအဲကောင်သတိထားတော့အဲ့ဒါလုံးဝတရားရကြတော့အာမခံတဲ့မြေကြီးကိုလက်နဲ့ပုတ်ရင်လွဲလွဲသွားမယ်အဲ့ဒီစကားမလွဲဘူးခမည်းကိုမရလို့သေတော့မယ်ဆိုပေးသေးလိုက်မသေးစရာကိုစိတ်ချကားရှိသွားရမယ်ရက်ခိုင်းလိုက်ကားလိုက်သူပြန်ထွက်ပြေးလာလိမ့်မယ်အဲ့ဒီကောင်ရရရရဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဒါသတိထားတယ်သတိထားတယ်မလို့နဲ့ကျွန်တော်ဟန်ဆောင်လောကမှာလောကမှာဟန်ဆောင်မှုတွေနဲ့အများကြီးကျွန်တော်တွားနေကြတာဟန်တော့ကျောင်းဘာပြပြရှင်တည်တယ်ညီကောင်မတော်ဖယားရဲ့ဖယားတခင်ကျွန်တော်အဓိကသတိထားမှာဖယားနဲ့တကယ်သွားတက်ဖို့အရေးကြီးတယ်ဗျာသူများကိုဟန်ဆောင်တာအရေးမကြီးဘူးကွာကျွန်တော်ဆိုအမှသွားတော့ကျွန်တော်တို့လေးခွားနဲ့ပြစ်မဲ့ဖွဲ့ရောဟာချမဲ့ဖွဲ့ရောဂျင်ဂလိနဲ့ဖွဲ့မှာမျိုးစုံပဲကွာမျိုးစုံဒါပေမဲ့လေးဖြတ်တော့သူဟာဒါနဲ့ဆရာရဲတဲ့ sorry ပါတဲ့ဆရာကို तू ဆဲတာမနေတော့ဘူးတဲ့အဲ့ဒါဆရာပွဲကိုလည်း तू ဖြတ်ဖို့လုပ်နေဒီနေ့ညမှာပဲ तू အဲ့လိုဖြစ်သွားပဲဒီမနေ့အဲ့လိုဖြစ်သွားတာဆရာလာစုတောင်းပေးပါအောင်ဆိုတော့ဆုတောင်းပေးရတာတော့ဆုတောင်းပေးနေ तू ကကျေးဇူးတော့တတ်တတ်ပါပဲနောက်ပိုင်းနေမှာ तू ကဒီလိုတုတ်ချောင်းလေးနဲ့လမ်းလျှောက်ပြီးတော့မှတရားဟောပွဲလာတက်ရတဲ့အဆင့်တွေဖြစ်သွားတယ်နောက်ဆုံးတော့ तू ပြန်ကောင်းသွားတယ်ဆော့ဆော့ထားလိုက်ကျွန်တော်ကမြေကြီးနားဘက်သွားရင်ကျွန်တော်ကជីထုတ်ထားတယ်အဖားမခါခင်နှစ်နှစ်လောက်မှာကျွန်တော်မြေကြီးနားသွားတော့3,500ပေးမယ်တဲ့ဒေးဗစ်လောက်တတ်ပေးပါတယ်အဲ့ဒီစာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာတကယ်ဒါလဲကျွန်တော်အချိုးတော့မပြေဘူးဗျာကျွန်တော်တို့ကလေဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပြောရဲတယ်ကျွန်တော်ပြောတဲ့စကားဟာတမန်တရားနဲ့ညီလားမညီလားဆိုတော့လှုပ်ကြည့်လိုက်ဟိုလှုပ်လဲမလှုပ်ပဲနဲ့ရှောက်ရှောက်မပြောနဲ့ဘာဆိုကျွန်တော်အာမခံရတာဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဝန်စာအတွက်တရားဟောတာမဟုတ်တာတော့ကျင်းသေးတယ်တရားရခဲ့နှုံးအာမခံရတယ်ဒီမှန်သောစကားကြောင့်ကျွန်တော်စားစင်မြေဆက်အမှုတော်ဆောင်နေဖြစ်ပါစေဝန်စာအတွက်ကျွန်တော်တရားမဟုတ်ဘူးဒါမဲ့ဖယားကောင်းမြတ်ခြင်းကိုဒီလောက်ကောင်းမြတ်တဲ့ဖယားကြီးကိုမရမှာတော့ဆိုးတယ်ကွာရထားတဲ့ခရိယန်တွေကလည်းအဲ့ဒီဖယားနဲ့မရင်းနှီးမှရန်ဆိုးတယ်ပြီးတော့ပို့ဆိုးတာကဖယားသခင်ဖယားလို့ခေါ်နေပြီးတော့မှအိုးဟာလေလုယာဟာလေလုယာဟာလေလုယာလှုပ်ပြီးတော့မှဖယားတာမကြားတတ်တဲ့အခါမှာဟိုဆရာဒီဆရာတွေရဲ့အတန်ဟိုဥစားပေါ့နော်အမျိုးစုံသောအတန်တွေကြားပြီးတော့မှဆုံရှုံနေသူတွေအများကြီးဥမာကအလိန်ခံလိုက်ရတဲ့အဖွဲတွေလည်းအများကြီး
Prophet, prophet, pure, pure, brother, a young what he bought, what a well, am I? Prophet got pure loose over my knee, a knee, a comb, be like Basolo. Prophet, but all my knee, comb, madame. Setty a tigi, be like yara. Setty a tigi, they don't ya ne well ara. Any prophet, my prophet got yawla, you know. D Congo, pay up, pop yard, and I'll be it. New York also be a be made. Mata, Nigo Mon Maro. Proper Aseha, Beroma Madame. Proper Asega, Payapio Kindness, a gow with Bure. General Dinetti, Naro Dalo Biba, who are Lok Biba, Mabio Wu. Piobu Lemalo Wu. I do a payata can talk. I didn't need to do a payata when you have it. No, Coco will take on Lono Banya, Shasha Piona Romo, Damage and Opio Piacina, Chano Piore Sagao, Take Yung Biba. Pablo Yung Kaina Lesudo, Chano Acho Dramo Hutia Honida. Jesus Tata Jang, Chano Mitazu Nia Dagama Gonzade Nide Chano Yoden Nangama Chano Ingani Yamalu Wu. A when I need a queen of Payapi there. Chuara Mahope Mele, Tagata de Canalo, Tama Piba. The Gabe Daleta de Canava. Payate Comia Lomare, Genodua Leve Payatar and Yam, a consul Nime, Lutama Biroma, A Webu Tuaram Hobau. Tabe met the Gabe Payashi Nangadua, Nenele Pila Dow, two am Yamapian Pide, Payapian Pinida. Oh, two Kaunluna Piopia, Genodua, A Webu Tuaramo, A Webu Pia, Payalo Bilida. Kali ya di kali si China baru so tu dalam ni China mesu bertuara. Tapi ko pihak kenga German kari pisi deh. So lo pihak China ga ceno pihak ga beroma ceno lo tahun ban chance dalam ni China deh pihak mo tahun ban chance dah tetapi tu cah. Amie na piu pide pihak sih pide tu jauh. Ima dah kau ni pihak wo ceno lo amie mama jawab ni lo piu biasa. Di lo kau ni deh pihak ko gua ni beroma ceno lo pihak ko loga dari min lo we mienda ni ye do show ni le ni gu mau maru ye. Dari nama kau ceno lo di lo kau ni deh pihak ko ceno lo oh belok kau ni, mai ni dia raga ayang wanis ya kau ni, ayang wanis ya kau ni. So tu macam ceno piu piam. Pihak ye segama logos ni rima so si de. Daga alu ti tapi dah dia boleh dia. Tato yang tanya luri lada dah mahu. Hormat la, siapa dewi lalu siapa zoli yang lo tenau lada biso ini. Tato yang tanya luri lada dah mahu dah mahu. Dah nenek pun nenek pun lada dah. Oh, mampu ye malau. Pada ye tama malau di mana? Pada ye tama malau. Ayah saya kalau luri yang ni apa yang palau? Tapi me, er lewe payah jasi lo tulai jauh lah itu jang tulai macam jangan pun nama be. Soalnya ceno piu piu sini, logos ni rima so sih de. Alon tibi dah di buat dia. Aci kan nenek piang tuara biaya dia buat dia aci kan piu itu macam cai cimule ceno tiri. Pasu cabi le dah, nak buat dolly le nara orang nabar ya wah doa bi. Aci kan ini nenek piang tuara biasa, jisub piu kenal le biaya lama. Tino lochin ni dia cuma. Cuma logo sahaja, logo sudah agak yeda dosa. Tapi ada yeda dosa nanti yang tua lama ya u. Hello, elu pialu, apa ya u lu le ngapi ni ya? Yang cina tua u me, apa ya me? Logo sahaja tua lama ya u sudah agak logo ska. Kami asan salu ya lah, san. Ada no, sang sudah kan di dalam kau salo ya lalu, maya bu, awang malih sabu sinzan ni deh sang salo ya. Logo sudah kan sang mesi deh, rima kan cipta temin pihdoara. Tuh lambi. Ya, jangan ini sepai piaca ni, kau ni, yang kau ni. Tapi me, edi logo sura
Janza, Yita to Sane, Tinga Balowales, Edo Chekare Chema to a Tamin Pietuaro Rima Pietuara, a Rima Sama. Hello, who logos was sighing? Asamachi Yimbi Yinke. Ujendi Sale di Sanga Manaino. Di sangu uchen di manaimu. Okay? So do a chanzari yele pine out chinani de. Chanza below pine pine. Revelation machine. Rima mayao. Rima mayabene. Hallelujah. Maji a rima masata de we. Tami masayin. Amashi de lobe. Rima mashi de lua. Chanza below beta base. Oh, chanza jong sega bianta base. Rima mashi be PhD utale. Permanent head damage be pidualeme. PhD de. Permanent head damage. Chanza jong ni achige PhD. I have for Suda PhD Yat Habidoma Pizza Hut delivery. Oh, lonely are a pretty American. I'm yay. Yeah. You know, lame of Yahoo. Hameba loneliness. Me PhD Yabi Mala. Yabi Wall. Balloons. Pizza Hut delivery. Ah, make who PhD is a veil. You know, confident appear in a bureau. You know, Lame. Lufu de la me. Me ba, very bad yala. A little boy, maybe so, come your matter. Low one do when you know a period of wedding, my maybe wager. Maybe so, and come your matter, Ada. Bada ye pretty. Bada ye a puebe, boy, you say, Wenzara. Elo mu la me le doa le Pina never be a few later. A PhD. I'm going to get a PhD. Long watch, you know, I'm sure. You know, yoga, you know, a teenage, you know, the low cool room, you come out of low, he now hold over, you know. Long what, teenage? Come here, ballet, PhD. A PhD, I hold it. Then it's John Pina Shiller. See, I'm a PhD, my baby, I'm in the shop. Hey, PhD, preaching, healing, deliverance. That's what I'm doing, man. That's what I'm doing, man. Dale Jesus look at him. Mohula. Yeshua tam what did Nali Mohula gwe. Preaching. Tam what sin and healing. Huh? You are talking and deliverance. Too low na babelole. Preaching, healing, deliverance. Yeshua yare di David Lali yale. Preaching, healing, deliverance. Perfect, man. Say that just ya design mago machida. Okay. Don't you know pure piano? Eddie Lever Tuabu and Proga, Lulin you mon madre. Logo Surago. Weyame. Tokulu me out, San. Where is our balance? A chain. A chain be at it. Then Payasagago, then a chain be at the winner. Loka ma tambo a shizuwa shwingwe mahopu a che. Hello? Then logos go, then we chin ye, then a chain ne, we are. Hello? Yeah, thank you. Hello, yeah, though, chin. To go malo bene to my ape and to the ready to Igwa. Logos are we are, show malone, go where. Go away. I could think of Pioni Daga. To me, I'll say, I love Pioni Dahobu. Go up and love. So, Logos go. Go away, I'm. Pane Wemlegwe. Very good. A chain, eh? Way, I'm. A chain, yam, Logos go. A chain, yam, ya. Be, I'm. A chain, yam, ya. Be, I'm, ya, la, ye. A chain mia mia pides rabale, a chain mia mia pilare, a chain ma, bit of a singe almira babalo will away. Ah, Jesus.
Pian pyo me pyan pyo me pyan pyo me aw ngo le ya sei chin lon lo lou ni da. Okay okay mo di lo myo sin ma pyo yin loko so we lai lo pyo yin aim pyan yaw yin ba na we ya ma. So lo loko so ba na we ya ma le. So lo phaya ye saka ko a chain pay ya la. Era we ni da. Era we ni da. Era we ni da. Era tambu tha da. Tambu tha da hou bi la. A chain ko tambu tha la. Tambu tha le so yin phaya ko nok ko bat daw loko so ko a chain mya mya pay. A chain pay da mya la yin ba phit la le kwe. A chain mya mya pay la pi ba lo wa le so sin jin aung me ya de. Sin jin aung me so tin ba lou ni bi le a da. Chabi me. Chabi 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 chabi. Chabi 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 chabi. Sin jin aung me yin ne aung yin ba phit la so. Tamilia. Jet la le. Sin jin aung me ne ba thwat la le. Revelation so de phwin pya chin ya la bi. Phwin pya chin ya bi so a da ba lo kho le so. Rima de. Hello. Rima so da ga revelation ga ni la de. Without revelation, there's no rima. So revelation ya twa de so da ga. Shin shin le. Ho, jano ro ga ho shin yang pyo pya da le. Mi ma pya la de so da san ne saba so da san ne thamin so da jwan chin ni lo da shin pya da. Very simple. Chat de sa de. Sa de kha ma ba phit twa le. Ha? Jano bai pu la de. Mho bai pu la de mho. Jano a shi la de. Ya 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 ya. A shi la. ကျွန်တော်မြန်မာပြည်အမှုတော်ဆောင်နေရတာလက်တွေ့ပြရင်နဲ့ဝိညာဉ်ရမှာငါတို့ဒီလိုဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုဆန်နဲ့စပားနဲ့ထမင်းနဲ့ရှင်းပြရင်နဲ့ဤရုပ်ကိုကြည့်ပါဆိုဖြစ်ကုန်တာဒါဝိညာဉ်ရရပုံဖော်တဲ့နေရာမှာရုပ်နဲ့လည်းပုံဖော်ရတယ်ဆိုတာအဲ့လေဆရာတန်တော်ဆရာတန်โอเคဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်ပြောပြချင်တဲ့ညီအောင်မောင်တို့မှာကြည့်ဖယားအတန်ကြားချင်ရင်ဘာလို့ ਆ လဲအရင်ဆုံးလောကဆန်နဲ့စရတယ်Hello. Hola, ashi bo thamin sa bo bya ni sa le. San ga ni sa le. San ga ni sa le, san ga ni bi lo ma che ya le, che bra ma lo wa le. Che bra ka ma jet twa de ka ma desha sa le. Ai ka ma pyatana ba ma shi daw. A ba shi twa le. San so da ga ashi de. San so da ga carbohydrate. Carbohydrate so ba twa sa ra le. Ashi bo, ashi bo. Carbohydrate so ba twa. Ashi bo.ကျွန်တော်တို့အလေးမရင်သိလဲသိမကြီးနဲ့နှစ်လသွားကစားရသေးတော့မယ်အာနှစ်လသွားကစားရအဲ့ကောင်ကလည်းဒီပတ်စံပေးထားလို့သူခိုင်းသမျှအကောင်လုံနေရတာအဲ့ဒါဟမ်ဒီလိုလေးအနဲ့သိတော့မယ်လေဒီမှာအကျွန်တော်ချမယ်လို့ two more မလွယ်ဘူးဒီလိုကစားနေနေသူโอเคဒါဒါကစားပြီးရင်မလိုရတလားဒီကောင်လေးတက်လာဘူးအသားစားရတယ် protein ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါပဲမကအောင်အလေးမနေတဲ့အချိန်မှာ protein ပဲစားလို့မရအောင် carbohydrate စားရတယ် carbohydrate စားရတယ်ကျော်အလေးမတဲ့နေ့ဆိုအရန်ပျော်တာအလေးမပြီးဆိုရင် carbohydrate ကစားရမှာ hallelujah hallelujah ဘယ်အချိန်မှာအရန်ရှင်တာလဲဆိုရင် bite ချတဲ့အချိန်လုံးဝမလားပြန်သွားဘာကာဘွန်ဟိုက်ဒရိတ်မလာနေတယ်ဘိုက်ကိုချပြီဆိုတော့ဆရာကာဘွန်ဟိုက်ဒရိတ်ဘိုက်ဘိုက်ပဲဆရာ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 အားရှိအောင်ကာဘွန်ဟိုက်ဒရိတ်စားတဲ့ကင်ကျွန်တော်ဝင်းကြီးရအားရှိဖို့လေcarbohydrate ဆိုတဲ့ remau စားမယ်ကျွန်တော် logo စောင်းနဲ့ကျွန်တော်ဂျင်းတ်လို့မရဘူးစံစာတွေအလွတ်လွတ်ရွတ်တာတိတ်ဂျင်းတ်တဲ့ဖွဲ့တွေရှိတယ်ခြားဖက်တင်အဲတခိုင်းတို့နေငါတင်မဲ့ဆင်းကျော်ရနေငါဆိုအနောက်ကနေပြန်ပြန်ပြေးပြေးလိုက်တာသူကကိုတော်မပြီးတော့သူကရှင်းနေရွတ်သွားပြီငါသိတယ်ပေါ့ကွာဒါပေမဲ့ရုပ်ကဘာရုပ်မှမပေါ့ဘူးဘာဆို logo ပဲရှိပြီ remau မရှိတဲ့ဖွဲ့တွေဖြစ်နေတာ no အဲ့ဒါလုံးလို့မရဘူးညီကောင်မောင်မတော်
Aku di ni asal orang biasa ni. Lurus si malo, pada ye balo le, wni ye si dulu balo, si dulu lurus malo ne. Tapi si ye apinga atiya pola, pol pola le ati suraga. Tu ye lusa mule pola, tu apin kongji pilaran pilaran, tu apin payah bono ti shalaran pilaran, atu ye amu ye nali timpilaran, elah pilaran. Ngaru di kredon itu amuego asin kanzi cingalaga. Tuh dekeng tiche amu cingi ngaru apin. Ayah-ayah itu naik nampi asa cinggal kau, pura muda pihak kini Yesus itu cuma cing, siapa terdiri? So ni gua mohon maru, kredon itu angguk gua asing kamu pihak apa yang sendiri dah, amen? Hobi lah ni gua mohon maru. Tapi jangan cina apa cina dunia sabroma, cina usaha macam cina bana, usaha macam cina bana, tapi ini pihak itu ayah. Tamiu degi sahaja tu pihak bahasa. Di ni kerja ni asam macam ni ramai aibeh. Balu so terus sahun kau sahni lah. Sahun kau sahni dia puyi. Sahun kau sahni puyi apa pihak lesro. Mata luo piang le si daga. Luye kanako cithwa si daga. Sahu pu tami. Sangan ni tami piang luda pu ye cide. Aidua ceng lode. Aidu asinji angwe chen lo le. Aid apa ma balo asro soaking so lo ade. Dao cina ye worship tingo cina ga cuma biro busoin. Cina soaking cina tua yu kena minu tebalon dolai do. Piama lane. Tua hotel ma ngapa sampi me. Ada ministry apa samo ngapa sana tua. Hamu hotel tua. Eri ma minu team oza di team terkulung worship team terkulung pelayan apa yang saya uja soaking loja pelayan yang mau dorima towin ja ati de rima maya benar minu piama lana piala re tuja re piala re tuja re amira patin bira lesro minu ye atata cithwa boyan tua minu sanne mayau. Payahnya kaum yang cina itu senjir angin biru mac tercas ayam senjana. Payahnya kaum yang cina itu miam senjata dodu di piama. Biru mac balu amal so be senjir tam lah so cina biar piama ni gomong malu. Pialan ni malu ne. Pialan ni so siari siari kuaj udah dek cina kaum ne. Dodo siari siari be jure asin mahuk be ne. Habi no. Kuga tu miao pian lecui nai nai asing utai ame. Eri tua tinga siari siga nai kuaju de asinga nai. Payas ya nai daya kuaju de asing u yashi biro ma. Marana ni gua mohon maro. Si aku na si azolin opio de dini. Jom biar biar. Si adebe laye wenyen tatami le agung jaba si. Agung jaba si. Jom biar biar. Jom biar. Tada tada jom lakan nai. Jom lakan nai. Wenyen pagi siani, umma pichin lomu pira piorego. Wenyen pagi siani, jure asin mesin itu yue, tenu berama dota pu, dini siar zolin om piora. Tapi kau nera. Wenyen pagi de siani, siapa piora? Asia wenyen pagi so lolo la, lore, malobu sore apa ni? Siapa mehu? Apaena siyane bagwale. Shimbya me winyin siyane winyin pagin suwa bagwale. Siyah suwa tenbilu yare. Dame siyah ni tu ee umma khodwa wu. Tu ee ma taimna tamima jwe wu. Tenbibin tu le ee bian ni le ee bian. Siyah suda ka tenbire. Dat lo de lo lo de lo lo bi de lo lo de lo lo de lo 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 lo. Ee min da da bi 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 bi. Pido. Siyane apene kuaraga, siyaga amui mabewu, apaya amui bira. Biro ma, pelau siyaga kong-kong. Tadjau, ho siyanao lai, di siyanao lai ni apuwe di. Tadi ta. Balo le suro. Upama biya, upama mo, Teru web jual itu mem. Belau peti siaga tiu tina tobazi, tiu tujuh mabah bucing dire.
မယုံလားခမားသားသမီးကအိမ်ဘေးနာလူရဲ့ရုပ်ပေါက်နေလားကျောင်းဆရာရဲ့ရုပ်ပေါက်ရင်အမေကိုပြန်ဆန်းစေရတော့မယ်ကိုသားလို့ပြောရင်ကိုရုပ်လေးတော့နည်းနည်းပါရမယ်မဟုတ်လား yeah ဘလောက်ပဲဆရာတွေသင်ပါစေအချိန်တိုင်ရင်ရုပ်ထွက်လာမှာတော့အဖေရဲ့ရုပ်ပဲကွာတယ်ဒါပဲလားမဟုတ်ဘူးဆရာကအမွေမပေးဘူးအဖေမှာပဲအမွေရှိတာ hello ဒါကြောင့်သတိထားရမယ်ဝိညာဉ်သားသမီးလို့ပြောတဲ့သူတွေဟုတ်ကဲ့နော်အဖေရေးစရပဲတစ်ချိန်လုံးမျိုးစို့နေတဲ့အဆင့်ကနေအရွယ်တစ်ခုရောက်လာရင်အဖေမေကိုပြန်လှုပ်ကြွေးတဲ့အဆင့်တက်မှသူလည်းကောင်းစားတော့မယ်ဟယ်လို yeah yeahပြင်ဆင်ရမယ်ပြင်ဆင်ရမယ်ကျွန်တော်ကစဉ်းစားထားပြီတာနော်ကျွန်တော်ပြင်ဆင်ထားပြီတာကျွန်တော်မပြောဘူးဖယားသခင်ပေးခိုင်းလို့ရတော့ကျွန်တော်ကဖယားပေးခိုင်းတဲ့အရာမှန်တယ်မအကုန်ပေးဖို့ပြင်ဆင်ထားပြီတာကျွန်တော်မင်းနစ်ထရီပါကျွန်တော်ပြောထားတယ်အခုငါစောက်ထားတဲ့ဟာဒေါ်လာသန်းနဲ့ချီကုန်ကြထားတယ်နော်လို့ဒါပေမဲ့အဲ့တော့နင်တို့ထာဝရနေဘယ်လိုမစဉ်းစားနဲ့လို့ဒီမှာဖယားသခင်ကငါ့ကိုဖော်ပြလို့ပေါ်ပြီးတော့မှဖယားနိုင်ငံအတွက်ကျေပြန့်စွာအလုံးလုံးနိုင်မဲ့အဖွဲတစ်ဖွဲရောက်လာခဲ့သည်ရှိတော့ငါကဒီဆက်တွေရောဒီဂီတာတွေရောဒီ LED တွေအကုန်ထားခဲ့ပြီးတော့ငါထွက်သွားမှာလို့အဲ့ကြမှာနင်တို့ဘယ်သွားလို့သွားမှမသိတဲ့ရုပ်မလုံးနဲ့လို့ငါပေးလိုက်မှာလို့ငါပေးလိုက်မှာအဖေကပေးတက်ဖို့အတွက်တင်ပေးနေတော့တင်ကိုယ်တိုင်ကပေးတက်ဖို့မသိရင်ပေးလိုက်တဲ့အချိန်ကျတော့မှဟိုလျှောက်ပြေးလို့ဒီလျှောက်ပြန့်မှမဖြစ်စေဘူးမင်းလို့ကျွန်တော်အစင်တက်လှမ်းချင်တယ်ကောအခုကျွန်တော်သူမြောက်ကားတော့လက်ဆောင်ပေးပြီးသွားပြီကျွန်တော်အိမ်လက်ဆောင်ပေးတော့မှာမကြောက်နဲ့မကြောက်နဲ့အာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တကယ်လှုပ်တဲ့ကောင်ဆိုတာတိတယ်အကုန်ဖျားခိုင်းရင်ကျွန်တော်ဆော်မှာကျွန်တော်ဆော်မှာတော့တူပြီးသားမတူလည်းမရဘူးကျွန်တော်လှုပ်ရင်တကယ်လှုပ်တာကျွန်တော် GMYC စတုန်းကဆိုရင်3သိန်းနဲ့ဝယ်ထားတဲ့အိမ်လေးအဲ့ဒီအိမ်လေးကိုကျွန်တော်ရောင်းဖို့ပြင်ထားပြီးသား GMYC စတဲ့အချိန်မှာ GMYC ကပတ်စံလည်းဘယ်မှမလာဘူးလေဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ season ကိုဘသူပေးမှလဲတဲ့ဟိုတယ်ရလာမေးတယ်တဝက်ပေးထားမယ်တဲ့ဘသူပေးမှလဲတဲ့ငါပေးမယ်လို့ဖះခင်မစားတာပေးမယ်လို့ပြောပြီးကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာငါကနေတာသွားတော့အိတ်တလုံးပဲပါသွားတာအိတ်တလုံးဒီအိတ်တလုံးအဲ့ဒီအိတ်တောင်မှကနေတာရောက်တော့ဇစ်ကွဲသွားတယ်အဲ့ဒီဇစ်ကွဲလဲကွဲဆာမပလဲရဲ့ငရုတ်ချပွေးနဲ့ငရုတ်စုံရင်းထွက်ကြလာတယ်ရှက်လိုက်တာသေတော့မယ်အမဟိုအိတ်ဒီလဲနေနေရသေးလားအဲ့ဒီမှာလဲနေကျွန်တော်လုံးဝမသွားဘူးလုံးဝသွားမယူတာကျွန်တော်ရှက်လွန်းလို့ဒီလိုအားလုံးရှင်းသွားမှာတကယ်ကျွန်တော်တော့နိုင်ငံခြားရောက်တယ်ယောက်ျားပေါင်းမိမိန်းမပေါင်းမိကျွန်တော်မသိဘူးချင်းပေါင်းမိဆိုပြီးရောဝစ်လိုက်တာမိန်းမပေါင်းမိခတ်တီနဲ့ဝစ်ပြီးဒိုးနေကိုမသိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်စိတ်နာနာနဲ့ဒီဇိုင်းတွေကိုအကုန်လုံးချိန်းတာဒါကြောင့်ငါတို့ဟာကနေဒါလာတော့ဒီလိုအိတ်တောင်မှအာဗရန်ခစ်ကအိတ်
တကယ်အာဗရာခေတ်ကခေတ်ဒီလိုမျိုးအပတ်လေးတစ်ခုပါလေဘလတ်ဆိုပိတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုကလစ်လေးထိုးရလဲကလာဆိုမီအဲ့ဒါအဲ့ဒါဘသူကပေးလိုက်လဲဆိုတော့အန်တီရိုဒါကျွန်တော်အမေဘယ်ကလေးကအာဗရာခေတ်ကဟာလဲမသိဘူးပါလာတယ်အမဒိုးသွားနိဘာလောက်တာလေငရုတ်ကြပွေးနေငရုတ်ငါညမမှလို့ဟာအဲ့ဒီညမလေကနေဒါမှနေတာကြပြီဘာလုံးနေတာလဲဒီငရုတ်ကြပွေးအာတို့အตาလေးပြန်ထိုးထဲအตาငရုတ်ကြပွေးကလည်းထဲထဲမဝင်ဘူးအဲ့တော့ထိုးထဲဒီလိုအိတ်ကလေးအဆုတ်လေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘဝဟာစခဲ့ပြီမယ်မိမဘောင်းမီလားယောက်ျားဘောင်းမီလားမသိပဲနဲ့ဂျင်းစော်ပေးဆွဆက်ဝက်ဒီလိုဒီလိုဒီလိုအဲ့ဒီအချိန်နေရနေဖရာကြီးတော့ကြောင့်အိမ်လေးပါလေးပိုင်သွားပြီလေဂါးလေးပါလေးဖြစ်လာပြီလေဂျေဇုတော်နော်ဂျေဇုတော်နော်ခင်ဗျားတို့လည်းချီးမွားမယ်နော်ခင်ဗျားတို့စပိန်တော့မရှိခဲ့တဲ့နေရာနေခင်ဗျားတို့ဒေါန်ဆိုဘလိုင်းအမေရိကန်ကိုရောက်လာတာဟုတ်တယ်တရွာလုံးမှာစပိန်တစည်းပဲရှိတယ်ရွာထဲနဲ့လာတဲ့အဖွဲ့တွေရှိတယ်ခင်ဗျားတို့ပြောတော့မဟုတ်ဘူးအချိန်အာလိုလာတာချင်းတောင်မှာတဲ့ဟိုဟိုကားတစ်စီးလေချော့ဟိုချော့တုံးကိုရောက်သွားတာအဲ့ဒီကားဗာအဲ့ဒီကားဟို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 လေအချစ်ကားလေကျွန်တော်တို့တကြံမာလေးလောက်တဲ့ကားအဲ့ဒီကားကိုတွေးလဲတွေးကောအမမြက်သွားကျွေးတာသူကသူကဒါသူကမိလုံးကမြက်လုံးဟိုသူဟိုစားအလေးကအောက်ကပါစားဆိုအမတွားတွားကျွေးတာโอ้မြို့ကနွားကလေတဲ့နာဟိုမနာကြီးတယ်နော်တဲ့မြက်မစားဘူးငါတို့တော်ဟာဒီလိုမျိုးတွေလည်းဖြစ်ခဲ့တယ်မမေဖယားကြီးဆိုတော့ကျောင်းအဲ့ဒီယွာကရှိတဲ့သူတွေတတ်တည်ခံလို့ကျွန်တော်တီးတာဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့ကအခုချိန်မှာကြီးဆိုတော့ကျွန်တော်အဖွားကတဲ့အဲ့ဒီကားဝတ်ဟိုစားဟိုမြက်တွေမြက်တွေတွားကျွေးလဲကောက်ကျွေးတွေတွားကျွေးလဲမစားဘူးစိတ်မကောင်းနေဖြစ်နေတာတဲ့သူကတဲ့ဒီလိုဘဝကနေဒုံးဆိုတော့ဖျားခင်ကြီးတို့ကြောင့်လာဟိုတို့ကဣတရာလူမျိုးထက်တော်မှာတို့တာသေးတယ်တို့ကပင်လေကိုအလဲမှာဒီလိုတို့ရတာမဟုတ်ပင်လေကိုကြောပြီးလေရင်နဲ့လာရတာဖျားခင်မဆာချင်းကြောင့်မဆာချင်းကြောင့်အဲ့တော့ကောင်းကြီးခံစားနေရတဲ့ကျွန်တော်တို့တွေအတက်တာဒါအောင်ကျွန်တော်ပြောပြမယ်ဖျားမဆာချင်းကြောင့်ရောက်လာပြီဖျားရှင်တွက်ဖြစ်အောင်ဖျားရှင်တွက်ဖြစ်အောင်ပြတ်လှဲ့မယ်အားလုံးကျွန်တော်တို့ဆုံးဖြတ်လိုက်တယ်ဖျားတွက်ဖြစ်သည်မြဖြစ်သည်မြကာလပတ်လုံးတင်ပြတော့မရှုံးဗျာမရှုံးဗျာဒီအိလေးနဲ့စခဲ့တဲ့ငါလို့ဒီဖျားမဆာချောင်းအိနေကားတွေဖြစ်သွားပြီလို့ဖျားသခင်ငါပြန်ပေးမယ်လို့ဝိညာဉ်တစ်လုံးနဲ့ငါမလဲဘူးကွာလို့ဒါမဲ့တကယ်ပေးမယ်ပဲဆုံးဖြတ်တာပေးဖို့မပေးပါဘူးဗျာအဲ့ဒီအိမ်လေးကမကြသေးမြမကျော်ထောင်ထဲပြန်ထွက်လာကျွန်တော်သမီးကအဲကျွန်တော်သမီးကပြောတယ်အဖေတဲ့I need privacy တယ်အမေသူဟာ privacy လိုအပ်တယ်ဆိုတော့အဲ့အိမ်တစ်လုံးပြောင်းချင်ပြီဗောဒီအိမ်ကသူ့အတွက်ကျင်းသွားပြီဆိုတော့အဲ့ဒီအိမ်လေးကိုရောင်းလိုက်တာ3သိန်းနဲ့ဝယ်လိုက်တဲ့အိမ်ကကျွန်တော် 1.1 million ရတယ်ဘုရားကြီးတော်ကြောင့်အဲ့ဒါနဲ့ 1.275 million နဲ့ကျွန်တော်အိမ်တစ်လုံးထပ်ဝယ်လိုက်တယ်အခုတော့အဲ့ဒီကောင်ကအဲ့ဒါ 2-3 million နေဖြစ်ကုန်ပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောပြချင်တာကဘုရားအတွက်ဒီလိုပေးမယ်လို့ဆုံးဖြတ်ချက်ချတဲ့ຢာတွေအားလုံးကိုဘုရားသခင်တကယ်ဆန်းတော်ဆန်းတယ်ကျွန်တော်လည်းဂိုင်ထလိုက်တော့မှာဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်တိတယ်ပေးတော့မယ်ဆိုတာတကယ်တိတဲ့အခါမှာမပေးခိုင်းတော့ပြန်ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ तू ကကျွန်တော်တို့ဆရာဘာမှလိုချင်တာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဆရာလိုချင်တာဒီနှလုံးသားပဲလိုချင်တာဒါပေမဲ့ပြဿနာကျွန်တော်တို့နှလုံးသားကလေပေးဖျားပေးထားပြီးသားဟာတွေရပြီးတော့ပြန်ပေးမှကြတော့နှမျောတွန့်တုံနေတဲ့နှလုံးသားတွေအများကြီးရှိနေတာငါဟာဆိုတော့လှုပ်ချင်တာငါဟာမှတခုမှမရှိဘူးတင်းနှစ်ဖူးတော့တင်းမပိုင်ဘူးအာဒါကြောင့်လစ်လစ်သွားတာအများကြီးပြောပြချင်တာကတင်းပိုင်ဆိုင်မှုဘာတခုမှမရှိဘူးတင်းခင်ဗျားတို့သွားမချိုးချင်လဲချိုးတော့မယ်လေခဏနေမို့လားခင်ဗျားတို့ပြောပြချင်တာအမျိုးသမီးတွေဆိုရင်ရေချိုးတိုင်းခင်ဗျားတို့ဟာလားစပင်းနဲ့အထွေးလက်ဆင်းဆင်းသွားတာမဟုတ်ဘူးလားကျွန်တော်ပြောပြချင်တာကဒါပေမဲ့ဖယားကြီးတို့တတ်တတ်ကြောင့်အော်ဒီမိန်းကလေးတွေဟာယောက်ျားနဲ့မတူဘူးဆိုတာတနာပြီးတော့ဖယားသခင်ကပြန်ပြန်ပေါက်စေတာမိန်းမထိပ်ပြောင်ရင်ဘယ်လောက်ရုပ်ဆိုးမလဲယောက်ျားထိပ်ပြောင်တယ်ဆိုတာကြီးလို့ကောင်းတယ်
Amen. Main ma thai piang bi so yin khmyar lu yau khmyar pyan sin da chin ya ba yau le so da. In ma tam ma sit sin ye sia kaung ne yau so da. Phaya thakin ga balaw tissa shi de phaya le. Main ma thai piang twa de so da ko a phit ma khan ne phaya. Ni ye sin na pyan pyan pauk pwe de phaya na ma ro boung ji ba se. Amen. Khmyar lu da thai piang me so be ro ma yau cha ya me kwat di ma shi do. Amen yau cha thai piang twa nya le ya de. Phaya lou tha da. Upri yau ne twa da twa. อืมๆๆเอ่อสบี้ไม่ใช่แต่พวกนี้เจ๊ซั่วชิงวันซ้ํามาฮาเลลูยาพะยาหลุดท่าอาเมนพะยายังก้าวเม็ดเดดาวดีเนี่ยซะจนเราเปล่าเปล่าเมจ้องญีโกมองมาเลยพะยาเนี่ยตั้วละชิงมาตาล้วยชี้เหมี่ยวชิงขันยาบ่เวพะยาเปลี่ยนเส้นทาบิดานอกรู้จนเราเปล่าเปล่าเมจนเราอามะขันเยละจนเราเปล่าเมเนาะจนเราเปล่าเมเตฮาจิจนเราดีนิดเนี่ยน้องเนี่ยไม่ตู่เสียหูจนเราไลฟ์อ่ะจิทาน้องเนี่ยเนี่ยน้องเนี่ยไม่ตู่เสียหูจิทา ကျွန်တော်ပြောတယ်ကျွန်တော်ဖြစ်တာနော်ညီကောင်မတို့လွန်ခဲ့တဲ့7နှစ်ကကျွန်တော်ဗာပြောလဲနောက်7နှစ်မှာကြည်ထားလို့ဆရာဒေးဗစ်လာမဟုတ်တော့ဘူးလားနေရမယ်ကျွန်တော်ပြောတယ်လာနေနော်ကျွန်တော်လှုပ်ယူတာမို့အဲ့ဒါဖြစ်နေတာဗျာဖြစ်ဖြစ်ပြောနေတယ်ဖြစ်ဖြစ်ပြောတယ်ဖြစ်ဖြစ်ပဲပြောနေတာအကြီးပါ ဖျားလုတ်တဲ့အရာလေးအဲ့ဒါကိုဗျာကျွန်တော်မက်မိုရီဟောင်းနေပြန်ပြန်လုတ်တာကဒီဖိတ်ခေါ်တဲ့အဖွဲ့နေဖင်လန်နိုင်ငံအားမှာတဲ့ဩဂတ်စ်လမှာတရားတော်ဟောမယ်ရုပ်ကလွန်ခဲ့တဲ့7နှစ်ကရုပ်ကိုတင်ထားတယ်မြန်မာနဲ့စပင်းကဒီလိုအပေါက်လေးမပါဘူးစိတ်နာစရာကြီး มาตั้วกว่าดิโลเปียวไพลชินน่ะเนาะฉะชิ้นเปลี่ยนๆไม่เปลี่ยนมะล่ะบาเปียวชินน่ะญีโกมองว่าพญาตาทิเนี่ยตะเนบี้ตะเนบี้ปูจ้ามาอาเมเปปะปูจ้ามาอาเมดีนิดน่ะน้องเนี่ยปูบละกาวจีกิเมงลาชื่อเมคันนาโกเนี่ยใส่เนี่ยกาวจีเปียวอย่าคันนาโกเนี่ยใส่เนี่ยกาวจีอ่าๆๆปูพี่แล้วมาปูบละหลับปะล่ะเมเปียวปูบละหลับปะล่ะเม ဒီဆိုတော့နေမဲ့မြည့်ရကြမှာဆိုတော့ညီကောင်ဖျားကောင်းကြီးထဲမှာလဲရုပ်ချောချင်းကလဲပါတယ်နော်မပါဘူးလားပြောမပါဘူးလားပြောပါတယ်ပါတယ်ဒီမှာကြည့်ဒီမှာကြည့်ကြည့်ကြည့်မမဆာရာတရားမမဆာရာမို့အာဗြဟံရဲ့မိမ့်မောက်ပြောအာဗြဟံရဲ့မိမ့်မဟာ ตุ๋นเนี่ยก็ถั่วละได้เฉิงนูงอ่ะคารันโซได้မျိုးอ่ะเนี่ยถั่วละได้เฉิงนูงอ่ะอัตตะ 65 เนี่ยเพราะเนาะอัตตะ 65 เนี่ยถั่วละ 65 เนี่ยสุดาดีขึ้นมาบ่ผิดตัวไปเลย 65 เนี่ยสุดาเปียวผู้สกาเราไม่ใช่หรอกถ้าบิเมมัมมาซาราว Paroa. Paro suraga erike erika lama tua. Coba idem eh. Coba idem. Coba idem ya cuy dua lah. Paro sa erike doan si ahili tua. Ha? Kalau udah tak dua lah tua minta deh. Paroa kalau udah tak dah tu minta deh. Mama sarah. Mas Naji. 65 นี่อายุเต็มไปยาหลอดได้ยุคกับบายุคเลยโหลตัวบ่ล่ะไม่ดีอตาเหยียสะจิมล่ะเม็ดคงนักค้าเม็ดโลนักค้าปิ๊ดดิขึ้นโลตะตูโทโลไม่ได้เม็ดคงตะตูทูได้อภเฤอะหมายี จ้ะโหเนี่ยจนตะเบ้มาเลียเดียวลานี่บ่าลุกท่าล่ะเลยตะตูโทท่าล่ะฮะนี่บ่าชอกลุกตาหนีเอาเนี่ยนี่โหเรามาหนีลุกลาลุกเสียแล้วไม่ต้วยอูลาเด้ตะพัดตูตะพัดชีเนอ๋อหุล่ะเอาใจนออ๋อใจอันนั้นนอกตะหยอกก็ตัดติลาขันนะ Siapa? Cuma lupa beri cipar.
cuma thora dah ada, cawla mah tu apa yang biasa tu ada. Tapi dua orang yang biasa, tabawa kau semua be. Siapa malu aw? Mau cakap apa cina? Macam belok lama le, mama sarah. Cepat sangat ni sih, cuy na. Thalai, cepat sangat ni macam cuy dah. Thalai. Jangan sah pemilu mama mana no. Cepat sangat ni mah, terlalu lama ni tu so, kemian le lapan kunci le. Terus cakap laga ni dah ramu, lapan kunci le. Si le. Tu bela ramu. Kau apa nak ini le? Cuma rau piam eh nama, piam eh nama, nama piam. Tapi kalau klima yang ada kisah, kau apa yang apa mau? Mama sarah apa? Orang mama sarah macam apa? Mama sarah itu wabi dek cima tu, tak yudel dia macam di memar dia, tak mayula tu, tak yubra midran ibai tua lali. Ayat itu kau abrahinya, cemaru. Tapi tu aci ni cila nama cemaru yopi tu abi tu. Tu mema uang le teri le, tu uang le apa le, kau uang le ati ipi le. Tapi cisa klimu le mui betul mati doa. Abraham le biar cemaru abi. Tu mema le thayu le, tu kali le thayu le. Pecah nak tahu kain nama hobi no. Tapi ada tayama ia bime, tayar corak di kelia mui nado. Pecah mana doara? Kediro swelane dua kiri mapie keme, dua pecah doara. Kiri piezo miswane, eri kediro colong birane dua super natural je wenzara kong pecah tapi leda. Wow, sheide. So mama sarai je, cakap ngan ema paro netui de, ha. ตัวที่ตัวที่ตัวที่ท่าโอเคเนาะล่าลงรู้เลยแต่แม่พารอนเนี่ยตัวอยู่ตัวคนนั้นเสียโจดว่าบีกว่าเสียเสนากันเลยบีอภิมลันเนี่ยท่าตัวอยู่บีอภิมลันไอ้เช่นมาตัวโตโตลีอาตากาจะน้องเมย์อยู่เล่าชีเนี่ยบีจะน้องเมย์อยากคุยดูดูว่าบีถ้าบีสอยน้องเมย์นะสอยแต่แม่มามาสาระอยู่ อภิมลาติ้งไปเช่นเนี่ยอภิมลาติ้งไปเดี๋ยวสิพี่ตัวเลยโซ่ฉันน้องมีอยู่แล้วจนพี่เลยอเมย์อเมย์อ่ะพ่อป้าเลยส่งน้องไปอเมย์อ่ะบีมลาติ้งไปเนี่ยเนี่ยอายุเอพี่อ่ะอเมย์พี่เนี่ยบาริชอบก็ได้เลยใช่ไหมอสุขานะมาทั่วลากี้ฉันน้องน่าดามหอบไปไหม ตัวเราดาวมาเดลุมยูลาปานีนายเองทุบบาลุมาลาปานีนายมาเลสุราอยู่ดามะอุมาฉันน้องมีมันจุดตัวเด็กกิสัตย์จุดนกบัตรตัวนี้ตัวละอับราฮัมอัตติยานนั่นเองสอรี่มอชีอัตติยานนั่นเองลุงมีสิมบูงูเด็กคงว่าอัลเลมยอูเด็กฉันน้องงาลลีเซ่ลาวเนี่ยมีสิมบูงูนะเดี๋ยวเว้ยโว้ไม่ใช่หัวลุโตดาทัวร์ละวงคังวงคังวงคังเนี่ยอัลเลนี่อ่ะเปียยากุนะ ถ้าวงการยี่ตะกูสุดาที่โยกุจีบ่าวที่รู้ไหมโอ้ตัดที่เนี่ยไปพิจารณาตัวเองเลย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 ส่วนยี่กูมองว่าที่เนี่ยสาวเลยฉันเอาไปมันตีฉันน่าท้องไปที่เนี่ยสาวยี่ตีเนี่ยบอกว่าเย่ขันดาสิวุ่นเนี่ยต้องบาสลงต้องปะปองก้าวซาพุยอ่ะตัวตะคู่ไปนับเตะโลโก้สกันเนี่ยสาบ่าพี่อยากไปเนี่ยสามเลย You don't have to great. You don't have to be great to start. You don't have to be great to start. But you have to start to be great. Okay? This is what I'm saying. I'm going to tell you, Tini ayah aku itu cina dua, tengah pipi semua me. Oh, ni aku mohon malu. English gama, you don't have to be great to start, but you have to start to be great. Tis sabar lo lo bisuran eh,
Then below chinima zero set young nibasi. Dinia sabro na jido mupume du pide. Babylon, digadido the along tema shida yari alonga. Abraham will chim out the county than thing of your chim out chin. Dawiku county pit at the thing of county patient. To myanam to the minglari patient habida. Now dinia saviour of Babio Piachin Nesoro, the Kube Apishine, Manapa the Baka Mashivane. ဒီအတ္တတာထဲမှာဆုံးရှုံးခြင်းအဓိကပြဿနာကနေရွှေညရွှေလုံနေတဲ့ပြဿနာ။ရောက်ဒီနေ့အစာရွက်တဲ့ခြေတော်မှုပြုတော်သူဖြစ်ခြင်းရဲ့နံပါတ်1ဒင်လောကောစာနဲ့စပြီးပါတစ္ဆာရှိစွာ။ဒီနေ့ကနေပြန်ဆရာအချိန်မရှိလို့ဆိုတဲ့စကားမပြောနဲ့အချိန်ကိုဝယ်ရမယ်။အချိန်ကိုဝယ်ရမယ်။အချိန်ကိုဝယ်ရမယ်။အဲ့ဒီအချိန်ရှိရှိမရှိရှိတင်လောကောစွာစတင်လို့ချိန်ပေးရမယ်။ဟုတ်ပြီလားညီကောင်မောင်မတ
me, won kaya me, era balonar, sango, chanida. Sang, chan bapilame, machaki ma bapilale, rima pilale, puimpiachi yabi so in yigo monachin of yobiame, puimpiachi yayin, erikan saga, loma tikanagore nilumiaro. I don't know about the Bible, told that Jacani Ling and the same allogia. Told that Jacani Ling and the same allogia. Told that Jacani Ling and the same. Jesus dinner. Pay out the lamb. Told that Jacani Ling and the same. Nata, Nazagago, Nathan Law. Now hope your shadow go, Nathan Law. Theme your mama, Maguazine, Nalong Twin Night, Santa Ara Balo Kainale. Logos gani rima piao tin pe ni da nga sgao ba lo am le na thong nga ho pyo shet do ko na twin pi lo ma tin mye mawk nai na long twin nai saung tha ba lo khain da le meditate lo khain ni da chan nei ya sin za mae sa tin pao sin za am le phaya ye saka ri yo sin za mae phaya nok bat do sin za mae sin za ba phit la am le na long twin nai saung tha jlo a chao mu ka tho tia saka ko twi ya do tu lo di atat shin chin The Golo, Jamachi, a Jango, Tuyabi. The Golo, Jamachi, or Tuyabi, you know, Batuya Male. Tia told the Yazga Bale, Tuyduara, Tuyduza Bale, Rima, Tuyduza Bale, Revelation. Logos, so they no go bato, a chain pene in it, Rima, so they put your chin yard a kama, then lo anide Jamachinla, then lo anne Aunginchinla, then lo anide Ideala. Then lo ane siwa ine pata de lo wa la biyongso akong chola lime. Yigo manmano chono biyo biyame. Chono ka payay mudo miyate male ashen ho ne lo me. Dhamme business loka male chono ao min zong piyame. Piyame. Chono business tamari yu chono business tamalu business walo mamo u. Business ma aung ni ne lu lu pyan le bro chano kai lou de tu phit ko phi ya ma ai twa phaya chano nyan pinya pe tha de di si bwa yi lou lo sin ma pi daw ma la chano myan na pyo pya de you don't have to change your economy change your philosophy chano pyo de tin si bwa yi lou pe so yin di si bwa yi no si bwa yi o mi pyaung sia ma lou ai di si bwa yi bo lo lou a ma le so ra idea pyaung lai phu pe ye chi de tin ye atwe kho pyaung lai da ne tin ye ma lou nai mu so de a lou de a lo pyan lou nai ya de khu phaya khin pye sin pe daw le ma Amen, hallelujah. So, chano ni go mon mari. Chano ye atat daga, dilumyo, tapipi ne, pama malota de boaga ni, dini lubang miang miaswa, millionaire ne, twebro aloloa de kuya paya pia simpi de ayat, chabeshi de ni go mon maru. Chano logos a sima, chano machina kebene, ay logos a chemia mia paye paye, chano rimas a talanwa de kama, payatkin lokain ayari, chano tilare. Chano sazaima ma lo yelare, lo nine lare, abuma piakin tai chimio de. Tola Town Nema Nikita Le Payao Jano Yan Jesu Dine. A Tola Ma Payana Tavi and Napude Dude Tavi Yini Vidoma Pumpia Mude Tavi Yala Chima Town Hegani Matwaking Rejano A Shape in Habida Dari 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 Long A Gojo Pins in Habida. So live ye Maji Lina Sia Bamashi Puinli Mapyome Thin Loma Yama Loka Ma Pialani Sura Mashivu Aung Yin Ching Pialani Sura Mashivu Jonale and Hubio Biam Ah Sia Chano sutong pe sia chano aung nyin bo sutong pe dai aung nyin na ma hoh phu chano sutong pe me ba sutong pe ma le tin ye mindset pyaung ko be sutong pe lo ya de ba mindset le nga ga song shong le tu ma hoh phu aung nyin le tu phit de so le mindset yat daw ko chano sutong pe lo ya de
Every mindset piang tua bisu ane tin niye sinai ma tin ye daily routine go tin jauh lawa me. Daily routine sura sihir, daily routine sura achei ma piang cing. Go lawa sihir sihir lawa cing. Nyesui nyasui ada ma lawa bener. Zai ma ma lawa ni tu pihpo ayang ye jire. Daily routine tinu ma sihir me, ma sihir lawa meau. Dinya sahui tin ye tetarai ma pialani ma sihir doja. Loka dana payah datmi de kua caca ga ada. พยายามตามมีเดียก็พยายามนี่เนี่ยเอาเงินเช่นเนี่ยโลกาดารีมาตัวจูซาบดีไซน์มาตัดเดชินไลโดโลกาดารีอัตตานี่เดอะไรมาฮู้ทรูเรามากูดไอเดียเนี่ยเอาเงินดูว่ากูดไอเดียเนี่ยปูรูเอาเงินมาพยายามเปลี่ยนสินทารเลยฮาเลลูยาทรูมาส่งส่งดีชีรากูดไอเดียงารูมาชีรากูดไอเดียเอริกูดไอเดียเนี่ยเอาเงินเนี่ยตัดดาพี่บุตรโนพิลูรามยาวพี่บุตรโนมยาวพี่อะไรบ้าบาลูอามเลยปะทามาโซ Eri logos atau cinta bebas di negara ini. Soalnya, yaudah dah uang kami di ni. Logos ko di nama ala tiga sisuan yang cuma bebas dulu yang mahaibe. Yaudah uang kah, jangan labur di lo lanyu tobi amla, matu babu. Tobi alu yare senkom la. Senkom la, jangan biam. Ya, no, macam logos tu. Tisam sih benar, jangan doa pialan ini, pialan jangan kauji beba, kauji beba. Hei, macam ni, melayu ni gomal malu. Pialan tengah, yui kau tarik, dahui gurau ma. Sholomonga, sorry, semuilaga labi doa ma. Silu bete baby dana, cacin tu apa yang pialah? Pialah, pialan ini masih bu. Yui kau tarik mami me. Balu ale, ini ane sabar tu balu ale. Tu copi awi, sekomu de miao miao suane. Sengkomuri miao miao suan, sengkomuri miao miao suan itu ada. Tapi semua laga labur sudah pilih dia ya, bete pilih dia ya balai. Macam ni gua mohon maro, bete suraga tak kahwe mahupu. Tali ni asal tak biasa. Bete sura, amira total ni dia bete sih dia. Macam no, okay, tapi ye, pertama zon semua laga bau. Hebat, semuila. Semuila ni Solomon mera mara jenolle. Di semuila ga silu lai de bedai ga silu apa lai de bedai bahadole. Bahadole. Kolia unai mu. Nada na? Kolia unai mu. Kolia go awmien zua coluan unai mu papile bedai pide. Tiap aku payah pilih bete kuting yang tinggi saya memang yang aku coruan ibu eri bete ini dia coruan me, hobi na? Tapi era piduaran ni, era piduaran ni, dunia bete bermayal, dunia bete bermayal. Yuda kan lawat pilih hebiung mah, hulam dia. Yuda kongsong ni lama pilih la, pilih no? Eri Yuda kongsong ni lama pilih bete ni, nau jin saya memang yang dia alung ku copi apa ni? Nak sok betul bayi tak yale? Itu lahir bayi tak yale kacau ma bapa tu alah. Alung spesial untuk bayi ni, alung betul ramuan ini tu biar pelar. Ame? So cenderung macam apa sih ni? Ni gua mohon maru. Bayi surat takkan api dua ramu. Eri bayi surat ka diita buat tu ting long laut de ting corlon ini bayi gua payah dengan pelih me. Ame? Tapi aite tersen tua ramah tuyu. ตัวอยู่ฮัลโหลจอร์ลอนอะไรเนี่ยไปเที่ยวพยายามทับไปเลยไหมตัวอยู่ไปเที่ยวสุราเมียนตัวบ้านเลยเสียไหมแต่เขียนพยายามจีบวานนี่เดี๋ยวลูกศิษย์พยายามเสียเมียนนายอยากรู้สิ่งใดตัวจะจีบวานกันดูจะโน้ตแต่จีบวานว่าพยายามลูกศิษย์เลยส่วนที่นี่เนี่ยมาจะโน้ตไฟแอนด์ดัสอารมณ์ไหมลูกเด็กข้ามาที่นู้นยังน่าลงได้ไหมสิ่งใดวงข้ามาจะโน้ตมาลงไหมที่นู้นมาตัด ตลาดเข้าไปตลาดเข้าไปเรามาจันนโรเล็ดสุดต้องไปด้วยไหมแต่อุจจินสีไฟทันดาสุรามาที่วุ้ยเสียชนอบพี่พี่ไหมจันนโรเนสียจันนโรเนสียเนี่ยยาวกว่าแล้วมูท้าไปไหมไอ้ที่เอากูพี่ตัวบ้าจันนโรเปลี่ยนเส้นทางเลยสักกะท่าไหมจันนโรไอ้ที่เอามาวินด้วยจันนโรสุดต้องกองจีไปด้วยไหมจันนโรยงจีเลยจันนโรจะมาหกหูจันนโรเทมาชีเดตัดชนอบวุ้ยหน่อยตะโกรอาพี่เต็นโนเย่อัตตาเทมาทูชามูเนี่ยเปลี่ยนทัดตัวเลยคุณพี่เปลี่ยนเส้นไปเลยไหมพี่เ
shen do tu ri phit la go phya khin lo do shi bi da phit de pe lai me da mae ai bait tain ne chin chano chin na lo ma ya go la ywe phya khin chi do mu that pyu bo
အဲ့ဒီတစင်တက်ပြီးတော့မှကြီးတော့ဘိတ်တိတ်ကိုဖျားခင်တင်လို့ရပြင်ဆင်ထားပြီးသားဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။တိုးတက်နေတော့ဘိတ်တိတ်နဲ့တင်တို့သွားဖို့ဖျားခင်အလိုတော်ရှိတယ်။နောက်ဒီနေ့ကစပြီးတော့မတင်လို့စတက်ပိုင်စတက်ကျွန်တော်ပြောပြမယ်တေချာနားထောင်ပြီ။ဇီယာရီစီကနေဘိတ်တိတ်ခံစုတောင်းခြင်းလိုအပ်သလား။လိုအပ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပြောပြမယ်အဲ့ဒါနဲ့ရက်သွားလို့မရဘူး။ တင်အဲ့ဒီအတွက်ကြော်ဖြတ်မယ်ကိစ္စတွေအလုံးလာလိမ့်မယ်တင်ဘိသိက်ခံပြီးဆိုတဲ့တင်ကြော်ဖြတ်မယ်အရာရှိလိမ့်မယ်တင်ရင်ဆိုင်မယ်အရာတော့လုံးဝမကြောက်နဲ့တင်ရင်ဆိုင်အဲ့ဒီအထဲမှာကြီးတဲ့ဘိသိက်ကတင်ရင်ဆိုင်ရတဲ့အချိန်မှာခွန်အားတွေပေးလာလိမ့်မယ်အစွမ်းတတ်တိတွေပေးလာလိမ့်မယ်လုံးနိုင်တဲ့အခွင့်အရေးတွေပေးလာလိမ့်မယ်အဲ့ဒါနဲ့မကြည့်နဲ့ဆက်ပြီးတော့မျ
ngao a chain, bian bi yao. So bie che cha yao, so bie che cha yao. So bie che cha me, di niya sa yu. Bien mani ron ne, bien ne sura ka sara siya lara. Long la uriya shi da piya khen siya lara. Bien lo lo am yao, di niya sa ura piya ne, saka ne chain bie me sude dure. So bie che cha yao. Amen. Sura piya saka go a chain bie me, meditate lo me, sinji me, ao me me, bido ma, Tino ko patori alam ko tini athenga ni biroma alo lo kwen pila me soyen. Tiha jitwara atata atalala me. Rima sude pwen pya chini. Payasga miya miya tela yin. Payaya pwen pya chini yao lali me. Payasga ma shi vene. Payaya atata talo ma jau. Piyan piyo me ma jalo. Payasga ma te ta vene. Payata baloma ma jata hu. Payata jachin yin. Payaya saka o te ta me. Payasga miya miya te ta. Payata jala lime. Amen. Payata jala do du atua. Payata kinga. Yin sayame ayari alo dua. Bata pile. Bede pile. Amen. Tasin tasin lame no. Maji pramazon ti atatari ma payapi sinare. Leva gutta lambu etu. Ayino payane samle. Logos gane samme. Payane samle. Yita do sane samme. Aydu jau jiro chimwa. Yita do satin let him a shira do jau jiro chimwa. Tiada mengelar dunia ni sabu bi, tiada journey spiritual journey dunia sabu sabu bi. Pasal lo malay, payah ye, sekarang usah di mana cipir ram, cipir si di pisah, masih di pisah, ngah dunia sabu cipir me, ngah ye, wni ye ya, kayizin dunia ni sabu surat tu di pisaya. Hallelujah, tiada dah tu cawu payah lo rosir. Tiada dah tu mianya mati udah di naya mati tu mianya jengkal lu siapa ya memeh tiada di lopong mati tuah mesu nanti nanti tuh ni prima tiada dah tu go tu caya memeh tiada dah piang go piang leya memeh tiada tu mianya lu nene yari lu nene lima tu mianya mami nene yari mami nene lima tu mianya sinzali ya sinzali memeh tu mianya cima lana nene cila ti di satin lana tu cila lima. Amin. Yang ini asal di mana tuah malah cika caca piang memeh payah ye. Zakah, yeda do sana tua me, yeda do sana gote miam miam cie baby, cepio me, meditate lo me, sinjin sinzai bapsi lamle, trape diarogo mulyo diarogo, ne, nya, mapia sinjin, ne nya mapia belu sinjin Malaysia ye, bata janza papi tua ye, tenego, eri janza re masire, payaya kau miam cine uten sinjin, nya yau lain uten sinjin siam belu bu, nya aida cima, tiye nalonga memory sire. Tenego sinzarare ayaga nyayawin edi memoria diteo pula ide. Elago neurologist dekego di onaw ne tasain ne siyawin tipan medical science ga poto deka ma tenego sinzarare ayaga alon tinteo yaw la ditema. Onaw ma be memory shida mohobu nalou ma le memory shida. So tenegong ti sinzara re yari alon nyayau lare cima tua sinzara ti episuan ay nalonga satim no eri payasa kari tua meditate lobi ti eloka tenegong dima meditate lo nyayau lain eri harga meditate tu batu lode ti epis me payasa kaa alolo ni de tua jau manapya thara kama ti ekhana gua lansana kue piyakin diusin bele me. Hallelujah payaya saka di niyama niya yulale me lai so yang tra piyai Tiada orang naik, mulai oyu. Tiada orang go, ni ni apa? Sinji awam itu tu di, minglasi, tu tu di, ni nama saya le, mimi cinta, adi tiu, juga menyunat do, apa ini tu i, pule tu tiada orang naik, awal itu di, Hallelujah, bina masih itu pule, pule tu tiada mati awal nama, Hallelujah,
Lord, the sea water, my dear, no man. Amen. Then pure as a garden, chill out on me. Then one can I die, chill out on me. Yoji Badala, Yoji Badala, my teacher of Yobia, my thing, Tama Payasa Gada, she, Payaya Quimbia, she line, then pure Ayari Alongo, a chin in the Alo, a go light of beer. Payakin Nama Bojibase, Payakin Nama Bojibase. Janoga now name Madiniago women look your Ainiaga Wego where the Queen of Piaki appears in Tare. The Kuvelo that they tame a Payasaka Shibu by Yeji. They tame a sheet of Payasaka of the Annabelle Revelation, Puipia Chi Yavis on it. Yea, that pure, I get Piara Queen Piaki and Pierce in Tare. Now, Dina Sava Sombia Chaya, Ninsava Sombia Cham, General Saint Cochina. Madinia Sava Piasca Nature, you man. He does a gaw chin be me. Dinia Sabatin, Pama Malokele Yare, Benamaju, Piakin Deo, Yanchide. Tata Long Pama Pakele Yimaju, Dinia Sabratin, spiritual journey, Dinia Sabrasapium. Are you ready? Are you ready? Okay, Tinia Bawaya changes with the missioners of Dinia Sabo Yijide. Tinia Bawago, Tin Lu, Tin Pishin, a Panango, Mayawen, and Tin Say that Janibilla. Say that Jasamalu, Dinia and Sam. Dinia and Sam. Consistent so a gashi. Low be so ye. Oh, a design mama lower. I'm in a duty, alone. Low like my low, low like my low, like my hobu dua. Design mama loaded. Design mama loaded. Jobibame. Kobe Bryant so that. So no babi. Kobe Bryant so that. Basketball champion, she can would. Kobe Bryant, yeah. The. Kazango di Lalo Ajilo. Journalist the other two, Tobin Lila. Now they allow me a daily lonely a young house. Nah, or Sara Pusuchine, Mikwin Binam, Yama did it. Okay. Manat Thonai to Tare. Sorry, Thonai Quetare. Thonai Quetare, Lucia, she had loved it all. Do ye Kazagwin or to Lena Yonimi? Lena yau bi de kha ma tu ba lou le de sa de no exercise lou de tanai khwe taw shao lou de ai chi ma tu multi millionaire phit ni bi multi millionaire phit ni bi me tu ba tanai khwe ka sa ni lou me a la ne a ri di tadin taw ba a la khamya lun khe de Name Majido, Kazaki, Bones and Dakamia, the Niti Balokasani, that lady. That basic belly. Any basic of Kamia, Akuchi, my champion, Lepin Navy, multi millionaire Lepin Navy, Babylon, any basic with Yankasara lady. Is another. My basic with Diniti Kazani, Doja, Naga, champion, Taint Hanina. Arabia Baladina, you go on, Maru. Then I'll meet you. Then I'm going to say, Basic, then my piano. Tingo, design my money, I'm going to put a taint happy at Yapia Piedora. Luriga, my own yank, Ayan Josare, I'm going to be at a chigan, Melochin of any Papiadoza, Paul watching down, Eddie Almichia, Yatuare. Amira Mata, Jerome Tata, Emma, Balaube Almia Masi, Balaube Almia Masi, Kaba Jove Pipasi, Manat Taino, Noko Patone. မြတ်မောက်တော်တယ်မှာခလင်းငယ်တယောက်လို့တိုးဝင်တိုက်ရင်သင်အသက်60တိလဲအရှိန်အဟုန်နဲ့ဖယားရဲ့တကိုးတော်နဲ့သင်လှုပ်ဆောင်နိုင်တဲ့သူဖြစ်လာလိမ့်မယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကဖြတ်လန်းနေလှုပ်ချင်တယ်မရဘူးမထဘေးစစ်ကိုပဲသင်မပြင်းမရှိပဲသင်လုံနေတဲ့သူတယောက်ဖြစ်ရင်မနှက်ထတာနဲ့စောက်လေးကပ်ပြီးတော့မှာစောက်လေးနဲ့ဘောပါလေးနဲ့ချမ်းစာအုပ်လေးနဲ့ ကဘာကျော်ပဲဖြစ်သွားပါစေစောက်လေးနဲ့ဘောပါလေးနဲ့ချမ်းစာအုပ်လေးနဲ့နေတိုင်းမှတ်ပြီးတော့မှာဖယားဖွင့်ပြခြင်းရယူတတ်တဲ့လူဟာသူဒီလိုလေးလုံနေပြီမယ်
tu semua tapi soalnya, payah ya tu gua cima soal lalu bi, biar masa siwa ye lalu dolgau, nainga ye lalu dolgau, beka nama be pipi, payah ya daily word ni dah tuan ni lebih atas daga, sahul lebe, bapa lini ni dah lalu ni ayam matim ime, payah ya tu guru ati ti sahsi tu consistently lalu ni dah ayam payah kau cipir, nausun sekali ni cina sahda biasa, es sekali ayam ye cilo cina patar. Kenali, langsung dari ini cina song tak biasa. Maci, God cannot use you publicly until you get victory privately. Biar biar me. God cannot use you publicly until you get victory privately. Alo na le be me de cho nam le de du le pa le de jono pyo pya me. Phaya thakin ga tin go lu de shi ma thop paw bra chi myaw atopyu chin be me de sin ye private life ma private life tu mya de ma mi ya de niya ma tin ba lou ni le so de aya ga aya yin chi de tin daily life ma tin ye private account he ma tin ye atwe ta ko aung nyin ni de lu wa ma cha khin ma public ma Biarkan tengok cimnya wujud. Ingat ini pemajaroh di lumi besi biarkan. God cannot use you publicly. Tengok biarkan lusi mah tahu dong mah cuaca ini biar. Mana jenuh biar le cuaca deh. Jenuh biar kota tu ya tatami di tuali di loka ini mah tangga tami. Tapi cuaca ini biar. Oh, siapa bema biasa? Jangan upaya macam cawu, show macam biasa. Yoba kisaruan tu cawara. Yoba kisaruan. Ngaya cium yoba tu ni senjeng mibilare. Sarau tu cawu senali. Tulau piang mana tu lawa mesti bule. Tu cawu senai. Do cawu senai upaya. Ngah loga pula ini di tau cisa di temio cisa. Cimiao senai. God want to use you or bless you publicly. But you have to get victory privately. Private, but tumya mami yare niyama. Tingko ting, otapa sese ne, sisi ne, otapa sese api ne. Nga aungi ome, nga chwewa ome, diloka yele. Pyo na ne du pia me. Mata public ma ting, pyo siya malo. Private ma ting, nga lungwa se chare. Ngalungwa sechare, ngalungwa sechare, ngaya naka go piya kya tawye chimyao ma, lumyo naka te chimyao ma, dajo ko seka ko go piya apie tene de yue, ten private ma tema aungin de yue. Tu miya apie tene nao ma, ten seka tenyo apie tene atata mapipe, ota pa se jiji ne, ngaa aungin me sura, ngaa tire, ngaa dhya tawye chimyao me sura, Ngati deh, bayangkan ngau tawie cido amur pium mesua ngati deh, babelole, ngati deh, babelole, ngaga private mang ngaku ngapioye deh ngau mide tu sura. Unless you get victory privately, orang ini saya ni gumon malu, basicu biar tua yang ini halo. Basic up yang tua ya, basic up yang tua ya, multi millionaire, terus lalu dia ada kubu sihir, basic up, mereka berapa mampir mana lalu ni deh, they never get bored, basic things, that's why they become a multi millionaire,
ကျွန်တော်ညီကောင်မမတို့ဖြတ်လန်းနေမရှိဘူးဒီနေ့ကစရွေးဒီဇိုင်းမမကွန်စစ်တန့်လီစတင်မလို့ဆောင်ကြရအောင်လောကဆင်းဆင်းမှာမကျင်းနဲ့ရီမာဆင်းအနေနဲ့တက်လှမ်းပြီးဖခင်ရဲ့ဖွင့်ပြခြင်းနဲ့ကြီးတော်မှုပြုတဲ့ဖခင်သားသမီးတွေဖြစ်ပြီးဖြစ်ကြောင်းယေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးလိုက်ပါတယ်အားလုံးခန္ဓာမတတ်ထားရအောင်